Radyu Numidya d axxam n yal yiwen. Aṭas i wussan Radyu Numidya. Numidya. Radyu Numidya. Yid-wen Sonia. Yid-wen Sonia. Yid-wen Sonia. Yid-wen Sonia. Akken ad tbeɛdem lehlak d waṭṭan d unfafad n Corona ɣef yixfawen-nwen, qqimet deg yixxamen-nwen. Tanemmirt imi d-tsellem i usedrar n Numidya i d awen-iteddun di lebɣi, i ken-yettwanasen i wakken ad tettum iɣeblan-nwen. Azul fell-akent, azul fell-awen. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Acuɣer i d awen-d-sɛeddaɣ le spot-agi n lkuruna, ilmend imi lcovid atan yexdem axeṣṣar s Omicron, Omicron. Omicron i d-yuɣalen, d acu-t uxeṣṣar-agi i yeḍran daɣen-nni? Omicron, nniɣ-d, yexdem axeṣṣar. Aṭas n wid yemmuten, aṭas n wid i ihelken. Aql-i nekkini si le 30 décembre, ass n 30 décembre, ar tura mazal ur ḥliɣ ara. Wid yellan deg uxxam kif kif. Ihi, ad d-iniɣ belli aṭas i yemmuten dagi di Marikan, di Lkanada, di Fransa, niqal ɣelqen, umbeɛd ɛawden llin. Lḥaṣun mačči d yiwet. Ihi, ilmend n wayagi-nni, nekkini ɛemdeɣ i wakken ad kecmeɣ s uwelleh-agi-nni n lkuruna, i wakken imdanen ma yella helken ad qqimen deg yixxamen-nsen, ur ttwalin yiwen, ur ttruḥun ar yiwen, i wakken ur ssehlaken ara wiyaḍ. Xas ma d agella ur hliken ara, ilaq ma d agella ur sɛin ara ccɣel, ur tteffɣen ara seg yixxamen-nsen, i wakken ur ttenṭaḍen ara d wiyaḍ, ur t-id-ttawin ara. Akka, ssarameɣ ad yeslem, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-yeǧǧ Ṛebbi akk akken ma tellam, tadawsa ihullen, tazmert iǧehden. Xedmeɣ-d lfiltre-agi, iɛǧeb-iyi, xaṭer cedhaɣ-t, aṭas agi ur t-xdimeɣ ara. Nniɣ-as anef-as ad s-d-serrḥeɣ ass-agi, xaṭer teɛǧeb-iyi iman-iw. Nniɣ-awen-d d akkenni tinebgit-nneɣ, tinebgit n lḥerma, d Massa Fatiḥa, iḍelli yeččur wul-is, aṭas i tebɣa ad aɣ-d-teḥku, nniɣ-as anef-as jmeɛ cwiṭ i uzekka di lehna. Ihi, aql-aɣ ass-agi nusa-d srid, ad neqqim yid-s i wakken ad aɣ-d-telli ul-is, ad aɣ-d-teḥku cwiṭ seg wayen i tt-iqerḥen. Meɛlum, Fatiḥa tessen si yal tibḥirt tajeǧǧigt, tessen aḥric-nneɣ segmi ɣer umezzuɣ, seg umezzuɣ ɣer tesga n wul, tessen tabrat yillin, tessen taqsiṭ, tezlit, yakk iḥricen si yal tibḥirt tajeǧǧigt. Ass-agi ad t-id-teddukel irkelli deg yiwen weḥric. Azul fell-am a Fatiḥa, ansuf yes-m, amek tettiliḍ? Mselxir fell-awen, mselxir akk wigad yettmeḥsisen. Mselxir, ncallah ad tilim akk bien. Amezwaru, ncallah ad ḥlun akk yimuḍan, tamezwarut d kemmini. Ayen ula d weltma meskint deg yir ḥala, Allah yehdi. Ccufuɛ-ines, Corona-agi axxam kamel. Nettat deg tlata deg yessi-s, argaz-is, axxam kamel. Deg dqiqa hnin, deg yir ḥala yakk, ass-agi, tura 3 jours de semaine imi d-yebda. Ccufuɛ-ines. Surtout weltma nettat ur tenṭer ciṭ. C'est pour ça que ur m-sliɣ ara akken ilaq lḥal ṣṣbeḥ. Ad d-yefk Ṛebbi ccfa. Nniɣ-d lkuruna-agi mazal aseggas-agi ad yernu akter. Dɣa ilaq leḥder, ilaq imdanen ad qqimen deg yixxamen-nsen. Ula d nekkni s les masques, s les vaccins i neṭḍa. Ansi t-id-newwi, suref-iyi, ur neẓri ara. Nekk d tissit kan i d-yenɣan, akked wanzaren-iw, ḥaca-twen, i ineggin ass kamel. D wigi d les symptômes-iyi. Ana. Surtout ɛuman, hna nesraden irkelli, tura kan ɣayla tella thedder difficilement, nniɣ-as ar takkaṣ mesteqdert ar deg-s lkalitus, sufrarent tewwalt-nni bac ad ihwi akk uxxam-is. Bac ad yettraḥ akk d win i yeẓẓɛfar. Hata acu s-tenna. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, nekkini d lkalitus, i nniɣ-awen-d yumayna. Lkalitus la akked nneɛneɛ d même lefṣel, même tibṣelt daɣen, ad tebduḍ ɣef rebɛa, ad terẓeḍ seg texxamt, neɣ deg couloir, neɣ acu, tout dépend f leḥsab n la superficie n uxxam-nni. Anwi i m-d-yennan akka? Yelha mliḥ, mliḥ. Wi m-d-yennan ayagi? Lefṣel. Tafselt-agi. Seg zik nxeddem-itt ma nehlek aḍu. D'accord, ok. Parce que nniɣ-tt-id asmi d-xedmeɣ tadwilt ɣef lebṣel. Ula tawla, ijebbed tawla, xedmet lebṣel deg iqaciren-nwen, teṭṭsem yes-sen akkenni, ad yekkes. Ihi, Fatiḥa, ass-agi, ma ulac uɣilif, ad aɣ-d-teḥkuḍ taqsiṭ-im s wadda, ilmend imi iḍelli tessawleḍ-d ad d-tefkeḍ ɣer ṛṛay-im ɣef yergazen yettasmen, mbeɛd tebdiḍ tufiḍ-d iman-im tḥekkuḍ-d kullec. Dɣa, ma ulac uɣilif, ass-agi bɣiɣ ad sleɣ i teqsiṭ-im s wadda. Ayɣer? Acku aṭas n tlawin i yellan akkagi am kemmini. Ur d-qqareɣ ara tfat-itent tmacint n zzwaǧ, imi Rebbi yeǧǧa-yas lḥeqq-is i mkul tameṭṭut, yeǧǧa lḥeqq-is i mkul argaz. Mkul yiwen melmi ara d-taweḍ nnuba-s, melmi ara d-yas sseɛd-is. Akka? Ihi, llant tid i yettaggaden ad tɛeddi tmacint ur zewweǧent ara, argaz amezwaru ad isṭebṭben acku nṭḍent, lemmer ad yerwel. Membeɛd ad awḍent s axxam-nni, ad ẓrent belli mačči d win ilaqen. Ad ɛerḍent ad qeɛdent argaz-nni i wakken ad hennint deg yixxamen-nsent, umbeɛd ad afent mačči d ayen i tezmer tmeṭṭut ad tqeɛɛed, mačči d ayen tezmer ad d-terr s abrid. Akka, sin akin ttilin-d inebran, yecba-yi-d Rebbi heddreɣ weḥd-i. Wellah ar akkenni. Akkenni. Atan ihi. Nniɣ-d, dɣa, wissen ma tesla-yi-d Fatiḥa neɣ ur d-tesla ara. Fatiḥa, ẓriɣ ma yella tesliḍ. Aql-i uɣaleɣ-d. Ɛlaslama. D rrizu, d rrizu i iruḥen. D winna. Nniɣ-am-d, ur ẓriɣ anda i d-tebɛeḍ taḥkayt, ar wanda, melmi teɣliḍ, melmi truḥ la connexion. Wellah ma sliɣ-d, laxaṭer ad truḥ, mi nebḍa ḍebṣelt ɣef rebɛa, i truḥ la connexion. Ulac uɣilif, ad s-d-nɛiwed ihi s wadda. Nniɣ-d belli llant aṭas n telmeẓyin i yettɛeddayen akkagi 40, tettaǧǧa-tent tmacint n zzwaǧ. Qqareɣ-d, tamacint ur teǧǧi yiwen, Rebbi yefka-yasent lḥeqq-nsent i tlawin d yergazen, kul yiwen amek i d as-yura, melmi i d as-yura ad yezweǧ. Meɛna tilemẓit, mi ara twali iman-is tɛedda 20, tɛedda 30, tiziwin-is akk zewǧent, argaz amezwaru ad isṭebṭben, ad yexḍeb, appa, ad tecleqfeɣ, acku nṭḍeɣ deg-s, neɣ ma ulac ad iruḥ ur d-yettuɣal ara. Nniɣ-d xeddment akkenni, zewǧent, umbeɛd imi ara awḍent s ixxamen n yergazen-nni, ad afen belli irgazen-nni zelgen, ɛewjen, ur zmiren ara ad ten-tbeddlen, ad as-tini maɛlic ad ṣebreɣ, ad ɛerḍeɣ nekkini ad t-id-qeɛdeɣ bac akken kan ur berruɣ ara. Mbeɛd ad twali belli nettat tettaɛraḍ ad tṣeggem, netta yettɛiwij akteṛ, umbeɛd ttilin-d wuguren, d ayen i yessawaḍen ar inebran. Llant tidak i iberrun, llant tidak i yettɣimin ṣebbrent, llant tid i ineqqen iman-nsent, llant tid i ineqqen irgazen-nsent. Nwala-ten. Wellah. Yella-d wayagi, nɛac-it, nwala-t. Ihi, kemmini, ma ulac uɣilif, imi d kemm i d tinebgit-nneɣ, ad aɣ-d-teḥkuḍ taqsiṭ-im amek i tebda, wamek i tekfa. Tura taqsiṭ-iw nekkini bdiɣ-tt-id, ad d-ḥkuɣ kan ɣef zzwaǧ-agi zewǧeɣ akka. Anɛam. Qui n'a duré même pas un mois kan. Taqsiṭ. Aggur. Ma yella d-hedreɣ akk fell-as, hein? Aggur kan i teqqimeḍ. Même pas aseggas, xaṭi, mačči aggur, même pas aseggas, même pas 11 mois, rewleɣ. Anɛam. Ma yella ad d-bduɣ taḥkayt-iw, akk deg lḥaǧa-agi n zzher-i ulac irkulli, tewweḍ-d ar ɣur-i, dɣa tezleg akk de tous les côtés. Ur ilaq ara ad d-tiniḍ akka. Tura, ncallah, ad txedmeḍ le rituel-nni n zzit akked lmelḥ, i wakken ad d-llint akk tewwura. Akka. Wellah ar d'ailleurs axxam-nneɣ meskin si melmi ur t-frizeɣ ara. Ami d ussan-agi xedmeɣ rrend-nni d-nniɣ akken i ttbexxireɣ akkagi yis akka tura, ma ceɛleɣ afurnu, srusuɣ akka tura kra ifriwen sufella-nnes. I kalma ciṭ uxxam, i uɣaleɣ ferzeɣ ciṭ axxam-nneɣ, uɣaleɣ xeddmeɣ ccɣel, ur d-qqareɣ ara alamma ɣezzif, ur uɣaleɣ ara alamma ɣezzif, mi ciṭṭaḥ. S leɛqel, xir n wakken lliɣ akken ussan-agi. S leɛqel, s leɛqel, ih. Kif kif, xaṭer tikwal la dépression mi tenniḍ ad kan ad d-ḥkuɣ ɣef teqsiṭ-agi n lmaryaj-agi-inu nekkini, amek armi ssneɣ argaz-agi? Amek i t-tessneḍ, amek i tzewǧeḍ, amek i d-tuɣaleḍ? Yelli-s xalti. Oui, yelli-s xalti txeddem i weltma-s n wergaz-agi. Tagi as-teqqar gma d sportif, dɣa ixeddem akka, yeǧhel akka, yeḥrec akka, yecbeḥ akka, akka, wakka. Yebra, Allah ɣaleb. Tenṭeq-as yelli-s xalti-agi tḥemmleɣ-tt d lɛemṛ-inu kter n tesmatin. Tenna-yas wellah ur ma nekkini ɣur-i yelli-s xalti ulac wi tt-yesɛan. Deg leḥraca, deg lefhama, deg tregza, deg kullec. Ma iniɣ d tameṭṭut, qqareɣ d tameṭṭut, am d-iniɣ d argaz lɛali, seg d argaz lɛali. Iba, qqim acḥal, i tḥewwes i tkuntakti yelli-s xalti-nni, txeddem nettat tezweǧ, tebɛed ciṭuḥ, difficilement parce que akka. Lmuhim. Umbeɛd asmi i tḥewwes déjà bac i tufa-d, mkul merra, merra tbeddel nettat nnimeru, merra tesɛu, tesɛa yessi-s tiṭuṭaḥin, merra d yelli-s ara ihelken, merra d argaz-is, merra d baba-s, merra akka. Ccɣel l'affaire-agi bac i tkuntakti-d ɣef ccɣel-agi, difficilement. Tagi d awalen. Asmi i tkuntakti-d, dɣa nekkini, bac i fkiɣ-as nnimeru-inu, bac nini dɣa i d-kuntakta urgaz-agi neɣ tameṭṭut-agi, acḥal i qqim bac i d-sawlen. Asmi i d-sawlen, tehder-iyi-d weltma-s-nni ay yellan, nniɣ-as deg wul-inu, acu tebɣiḍ ay aderɣal d tafat. Nniɣ-as ncallah axir d rrbeḥ. Imi hedreɣ i urgaz-agi qbel ma yi-yawi, hedreɣ akk d sxina, parce que netta tin ad d-rebbi akken bṣerɛa. Ha lexḍubiya, yexḍeb-iyi deg mois de décembre, 30 novembre, deg l'anniversaire-inu, yexḍeb-iyi le 30 novembre, le 29 mars, kecmeɣ axxam-is. Anɛam. Ccɣel 4 mois yewwi-yi. Ziɣ mani, nihni bac ur ttdikuvriɣ ara les défauts-nsen. Ziɣ mani argaz-agi, d isem-is terwel tameṭṭut-is tamezwarut, terwel-is terwel. En plus de ça, asmi terwel tellement teẓra d yir sslala, yettewwi-d ikkudes, teǧǧa-yas-d tullas-nni kat. Yesɛa tiqcicin, yettusemma yezweǧ u yesɛa dderya. Yesɛa tlata n tullas. Anɛam. Tullas, nekkini wellah ur steqleɣ tullas-nni, nekkini mi zewǧeɣ, ayɣer? Nniɣ-as tura akka, ma yefka-yi-d Rebbi dderya, merḥba lɛeslama, ur qli ur ḍmiɛeɣ ara. Ma yekteb-d Rebbi, Allahumma barik, ma ur d-yefki ara, wellah ma xdimeɣ ccer i tullas-agi. Ha-t amek giɣ. Ba, mi kecmeɣ tamɣart, tamɣart-nni d yemma, tullas-nni d yessi, u xlaṣ. Iba, défaut, premièrement, défaut deg-s i yella netta. Yettcikki xilla. Ussan imezwura, isem-is mi yewwi, awalen, tagi n portable yettfettic-iyi-t, ur nḥerwaɣ ara, j'ai fermé les yeux. Yuɣal deg yiḍ ur yeggan ara, yuɣal ur yeggan ara deg yiḍ. Dqiqa kan a Fatiḥa. Kemmini mi tzewǧeḍ yid-s, tewwḍeḍ ɣer dinna, amek i tufiḍ argaz-agi? Tufiḍ-t normal neɣ ala? Yella yettcukku di lqecc-is si zik neɣ kan akkagini? Ur t-ssineɣ ara zik nekkini. Ala, tessneḍ mi tzewǧeḍ teddiḍ ɣur-s. Ass amezwaru i yeɣleq tawwurt n texxamt, ass-nni ad teẓreḍ argaz-nni amek-it. Sérieusement, ass-nni kat yella yefreḥ le plus heureux sur terre. Sérieusement, kan ur yewwi ara ad yemmet. Ok. Ukan ini irkel netta s yemma-s, akka ukan ur yewwin ara ad mmten. Ukan tuɣal tettmettat temɣart-nni. Imeṭṭawen sya, imeṭṭawen sya, lmuhim ad tt-nawi, lmuhim ad tt-nawi, lmuhim ad nejmeɛ memmi-agi. Tusa-yi-d s yiwen n wudem n lmalayka am nettat ulac. Ma mi nniɣ netta daɣ yella yefreḥ, mi bṣeḥ yefreḥ yiwwas-nni, ass amezwaru, wis sin, wis tlata, umbeɛd yebda-d sya u sya, justement. Yebda-d yesban le vrai visage-nsen. Anɛam. Amek i tebda takin uportable i qbel ad naweḍ s aportable. Acuɣer aportable ur iḥewwes ara fell-as ass amezwaru, ssmana tamezwarut, aggur amezwaru? Uqbel ad naweḍ s aportable, testeqsaḍ kemmini acuɣer i yebra neɣ ala? Acuɣer i truḥ? Steqsaɣ-t. Acu m-d-yenna? Yenna-yi-d tameṭṭut-is d tabergazt, tella txeddem, Allah, Allah. Yenna-k lxaṭer txeddem, tekcem-d mni s-ihwa, ad teffeɣ, ccɣel tesɛa, ccɣel rregla fell-as, tellement mačči teḥwaǧ-it ara. Normalement, ala, ur tefhimeḍ ara message-is. Imi m-d-yenna rregla, yenna-m-d kečč melmi s-yehwa, teffeɣ melmi s-yehwa, yebɣa ad d-yini argaz-agi-nni yettkunṭruli tameṭṭut-is, iḥbes-itt, ixneq-itt. D wagi d lmessage i yebɣa ad d-yesɛeddi, ur s-tesliḍ ara kemmini, ur tefhimeḍ ara. Kemmel. Nekkini ur tteffɣeɣ ara, nekk ur tteffɣeɣ ara. Ismi yewwin ar l'appartement taṭuṭaḥt taqdimt i wen-d-nniɣ belli dinna i nesɛedda zeɛma ccher lɛasal. Dinna i tewwi, tella terbibt di kud, taṭuṭaḥt-nni kat deg yelli-s n taṭuṭaḥt kud neɣ i tella. Ismi zeɛma nesɛedda kra n wussan dinna kat, wellah, ar d yeffeɣ ɣef 8 ar lxedma, seg 7 i yetteffeɣ. Wellah lɛaḍim, ar d yeɣleq tawwurt-nni kat netta s ufus-is, s tsarut, ma d taca i ɣ-twala kan s umesxer, arama yusa-d bac kan ad ṣefḥeɣ tawwurt neɣ tusa-d yemma-s tesṭebṭeb-d. Ur s-tacayeɣ ara yakk. Wellah lɛaḍim. Ihi, di lḥebs i telliḍ. Ah, donc, yewwi-kem ar lḥebs. Telliḍ deg lḥebs. Nekkini ur d-nḥerwaɣ ara, parce que déjà nekkini mačči d tin yetteffɣen xilla awalan. Ur nḥerwaɣ ara deg lḥebs. Xas ur tetteffɣeḍ ara, anwa ara s-yefken azref neɣ le droit ad yeɣleq tawwurt? Akka, zeɛma d tawḥacin. En plus de ça, acu i d-yeqqar? Balak ad txelḍeḍ lǧiran. Balak ad kem-wɛun lǧiran. Ay, lukan teẓreḍ lǧiran, lukan kem-ẓren, lukan ad thedreḍ, lukan kem-d-hedren, lukan akka, xas balak. Umbeɛd, nniɣ-as nekkini usiɣ-d ad geɣ axxam, ikud-wen, ikud-k, neɣ ad dduɣ ɣer lǧiran akk, ɣer la cité akk, neɣ ɣer taddart akk. Ma d kečč i t-yewwin, kečč i d-wwiɣ, point final. Nniɣ-as mumi i lǧiran, nniɣ-as nekki déjà lǧiran-iw akka tura, wellah lḥiḍ-nsen, i yellan gar-aneɣ lǧiran-inu ɛzizen. Dagi kra d akteṛ n 50 sna tura d lǧiran i yezdeɣ baba deg yemma, lejdud-inu akk dagi yellan, wellah ma ssineɣ-ten. Wellah lɛaḍim ma ssineɣ-ten. Nniɣ-as lǧiran-iw keččina ad d-aseɣ ad ten-issineɣ, ما عندي ما ندير بيهم. Nniɣ-as je suis pas du genre. Ad d-qqareɣ les premiers temps, ad d-qqareɣ tawwurt-nni ur tt-ttacayeɣ ara, ur nḥerwaɣ ara. Axxam akken ssneɣ amek iga, d aṭuṭaḥ maḍi maḍi, yesɛa tawwurt ukulwa, isem-is, tacambra-nni ɣer ddiɣ akken iga deg uṣalu, sɛant tawwurt tteffɣent ar ukulwar, ukulwar-nni kat d yiwen. Les premiers temps, ismi ddiɣ, wellah lɛaḍim, tarirt mi ara tessirdeɣ iceṭṭiḍen ala lḥaǧa taṭuṭaḥt. Mi tt-ssirdeɣ, uqsim billah, teẓriḍ d acu-tt. Wellah ar ttefsareɣ-tent ula deg wacu, deg lpas n tewwurt. Ur ḥerwaɣ ara, ih. Ur ẓriɣ ara amek irkelli, ferḥeɣ kan zewǧeɣ u xlaṣ. Ad d-yaf lqut-is, imensi yewwa, lqut yewwa, axxam zeddig, nekkini dayem dewceɣ cebḥeɣ, Allah, Allah, zeɛma ferḥi, ferḥi. D aya ɣileɣ nekkini zzwaǧ. Umbeɛd, ismi terra belli obligé ssirdeɣ iceṭṭiḍen imeqqranen cwiya, nniɣ-as amek i d-tfesrem iceṭṭiḍen? Yenna-k, ah, teẓriḍ ara, nniɣ-as anda wɛiɣ nekkini. Ifteḥ-iyi-d tawwurt n uṣalun-nni, ar tewwurt ukulwar-nni, d yiwen i deg texxamt-nni-inu. Wɛiɣ akulwar-nni, iwḥa-yi-d Rebbi, ifteḥ-iyi tiwwura n lǧennet. Mačči tawwurt ukulwar i yefteḥ. Mmuteɣ deg lferḥ. Nniɣ-as, ay, ziɣ aman i tesɛam akk akka, ziɣ aman ad tfesrem akka wakka. Nniɣ-as, teǧǧiḍ-iyi ttarraɣ lḥaǧa-inu deg lpas n tewwurt, ayɣer akka hemmala? Lmuhim, nɛac dinna kra n wussan, teqqim waḥed n 10 yam, mi ddiɣ akken 20 yum akken, ussan-nni kan imezwura. Netta iruḥ ɣer lxedma, deg uzal tusa-d yemma-s. Tusa-d ccɣel n tileft, lxir kan kan, ɛeslama a yemma, merḥba a yemma, ɛeslama, wellah ar ferḥeɣ. Am d-qqareɣ, nniɣ-as meqqar ad ɛawdeɣ ad d-ḥyuɣ yemma-nni s yiles meqqar. A merḥba, merḥba, ad neqqim-d am d-iniɣ. Nniɣ-as lxir kan, acu-t? Nekkini mi tt-walaɣ tusa-d, tuɣal lefṭur yewwa. Sawleɣ-as i yemma-s, nniɣ-as zid-aneɣ-d ass-a ciṭ n weɣrum, rnu awi-d ciṭ n lju i tḥemmel yemma-k, atta-yin dagi ar ɣur-neɣ. Tella, tesla-d, parce que axxam am d-qqareɣ ṭuṭaḥ. Neɣ qqim-d kan dagi am d-iniɣ, acu i d-iniɣ? Nekk ruḥeɣ ar tḥanut i ukessar. Dɣa mmugreɣ-d yiwet n tmeṭṭut, tenna-yi-d belli tislit-nni ma tecbeḥ. Abeɛda mi truḥ ad taɣ-d aɣrum, yerna tɛenneq-d akka, ɛenqeɣ-d commerçant-nni kat, wellah ma ssineɣ même pas, ur cfiɣ ara même pas isem-is. Dɣa tettqeṣṣir akked-s, dɣa ma tettaṣa, dɣa aglan-is banen-d akk cebḥen am lfeṭṭa. Dɣa d akka. Nekkini nniɣ-as acu? Isem-is bu tḥanut-agi-nwen, d acu-t, d anwa-t, anda d-yuska awalen? Nniɣ-as melmi m-teḥka-d annect-agi? Am teqqar-d, ih, twulfeḍ. Nniɣ-as ttawiɣ-d aɣrum. Nniɣ-as awalen, d ijdi ma ttawiɣ-d aɣrum, mačči d lɛib. Tameṭṭut-agi i d-yufan ad tawi aɣrum, ula d nettat tusa-d ad tawi aɣrum. Mačči deg lqahwa i tufa-d, mačči deg uzniq, ur ẓriɣ ara anda, ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ lḥaǧa nniḍen. Ma s-tumneḍ akka belli nekkini ffɣeɣ ad qeṣṣreɣ deg bu tḥanut deg taddart-agi ur ssineɣ, ur ḥibbeɣ ara ad issineɣ, tumneḍ akka awal-agi? Ma s-tenniḍ-iyi-d akka awal-agi dɣa normal, nekk xerṭi, wellah ma umineɣ-tt. Nniɣ-as atan mmi ata tura kan zdat-m i s-ssawleɣ, nniɣ-as attan yemma-k awi-d ciṭ n zzyada n weɣrum, ata zdat-m i teẓriḍ tewɛiḍ. Acu ssiɛqa-yagi-nwen? Nekk ala ma nekkini nniɣ-as behdleɣ-tt, nniɣ-as xaṭi teskiddibeḍ, tislit-inu ur tetteffeɣ ara. Nniɣ-as yerna ar deqqal-as azekka ma ffɣeɣ ma yehwa-yi-d ɣer izgaren ur yi-tettaras ara, yiwen ur yi-yettaras ara fi lqaɛa Rebbi-yagi, ayɣer akka? Tinna, susu yaru teggul deg-i, tinna-k d ayen akk umi ttiniḍ, ad tɛawdeḍ i memmi-agi, neɣ i warraw-iw, neɣ uxxam-nwen, neɣ acu. Susmeɣ kan, ttweḥḥideɣ Rebbi. Tagi d-yebdan akk lmacakil. Ismi am d-qqareɣ, isem-is Mars. Normalement, dinna ara tfiqeḍ belli llan wid ur nebɣi ara lxir, wid yettasmen seg-m, bɣan ad kem-rwin i wakken ad truḥeḍ. Donc, uguren bdan sya. Xas tamɣart-im teẓra, ad s-tini i mmi-s. Neɣ lǧiran ad ṭṭfen di berra. Tameṭṭut-agi i sen-yennan walaɣ-tt truḥ ad d-taɣ aɣrum, d nettat ara t-yeṭṭfen ad s-tini walaɣ tameṭṭut-ik, meɛna ḥader ad as-tiniḍ. Syagi i d-yebda ccek. Kemmel. Imir-nni ẓriɣ belli axxam akk yettwarwi ziɣ mani ur mɛinen ara irkelli. L'essentiel, ismi d-yewweḍ Remḍan, nniɣ-as ay argaz lɛali, lxaṭer yessi-s-nni tuɣ qqarent, ttnusunt ar jida-tsent akka iweksaṛ deg uxxam-nni wayeḍnin, nniɣ-as muqel, nekk wulfeɣ axxam lwacul, lharaǧ, asewwi xilla. Nniɣ-as bac ad sɛeddiɣ kan Remḍan kan kud-k kan, nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as usiɣ-d bac ad tjemɛeḍ arraw-agi-inek, ad tjemɛeḍ yemma-k kan, ili deg yiwen n wexxam. Nniɣ-as, yeqbel. Yefreḥ wesrur akka wakka. Ismi d-nṣub asmi s ara nesɛeddi Remḍan akka tikkelt. Anɛam. Sewwiɣ akk weḥd-i, ula s-qqarent tamɣart tettɣima deg umkan-is ɣef iman-is, netta seg ma tekker-d deg tilifun deg yessi-s. Acu beddeɣ, melmi beddeɣ, acu lsiɣ, acu ččiɣ, acu tibṣelt. Ma ddmeɣ-tt-id ad yaweḍ lexbar. Atayen ddem-d tibṣelt, atayen tgezm-itt, atayen tesqucr-itt, atayen teskerfeǧ-itt, atayen dɣa d en direct. Ccɣel lesṭad-nni ma xeddmen ttɛliq en direct akken i kif kif. Xaṭer d ayen kan i sɛan d ccɣel. Sɛan-kem-id d ccɣel, bɣan ad kem-srewlen, bɣan ad kem-ssufɣen i leɛqel-im. Ayɣer i mala ttazzalen, mala kan ay yawin? Ayɣer ay yawin akken ay d-zellin? Ayɣer? Ḥwaǧen, xaṭer lukan ad acuɣer, wagi qqareɣ-t-id cḥal d abrid. Iwakken mmi-tsen ur yettɣimi ara weḥd-s. Ad s-inin d awaɣezniw, ad s-inin ma iɛawed zzwaǧ, ad s-inin d tameṭṭut-nni i iruḥen i diri. Tfehmeḍ? Ma yeqqim snat n tlawin i irewlen fell-as, ṣafi netta deg yiri deux fois. Akken yebɣu deg yiri tamezwarut, neɣ deg yiri tis snat. Netta deg yiri mille fois parce que snat n tlawin i s-irewlen. Point final, tella deg yiri argaz mi ttergulent tlawin, ukan d nekkini d netta, bqa ad nɣeɣ iman-inu. Aṭas, ssneɣ yiwen yuɣ rebɛa. Rebɛa, i rebɛa, yewwi-t à la justice, i rebɛa wten-t, i rebɛa ukren-t, i rebɛa xedment-as, llan yergazen d imuḍan. Helken, Allah ɣaleb ɛlihum. Sɛan lweswas, sɛan ikafaren deg uqerra-nsen. Widak, lukan ad ɣlin gar ifassen-iw. A yemma, yemma. Nekk ara ten-id-awiɣ. Nekkini, argaz-agi kan. Isem-is mi lliɣ qbel ma d-nṣubb ɣer Remḍan, deg Remḍan ar ɣur-sen, nniɣ-as, usant-d yessi-s, nsant ar ɣur-i. Ur lgiḍ ur ṭṭiseɣ ara, netta ad yeṭṭes waḥed nnefṣ n ssaɛa, ad yekli yesquɛu. Yettɛewwiq, netta tuṭaḥ irkul amek iga. Nekk tteččureɣ akk, Allah, Allah. Netta yettɛewwiq. Wallahi lɛaḍim, ar leḥyuḍ ttenhuzzun. Ad ḥewseɣ kan ad t-id-ssakiɣ, neɣ ad t-id-ssekreɣ, neɣ acu, lexber. Yettɛewwiq, yettjuɛ, yettmeǧǧid, yettɣerrid. Ass-a d leǧnun n wigad yettɣacan, acu ɛefrit-agi, s-qqareḍ ara d cciṭan n wergaz yettɛewwiqen akk akka. Ami ttergigiɣ. Ad ttɛassaɣ kan ṭul n yiḍ. Ismi nsant yessi-s ar ɣur-i. Nniɣ-as ur teslimt ara iḍelli baba-twent? Nniɣ ayɣer, acu t-yuɣen? Nniɣ-as ur ṭul n yiḍ yettnazaɛ, yetthawac, yettɛewwiq akka wakka, ma ur teslimt ara. Acu i d-nnant? Nniɣ a papa meskin hakdak dayer. Nniɣ-as akka argaz hakdak dayer, akka amek akka tura ttweḥḥideɣ kan Rebbi weḥd-i weḥd-i. Ṣafi yelli-s teẓra belli baba-s iruḥ deg-s. Ih, ismi daɣ i tusa-d yemma-s daɣ, ma qbel ma tṣubb am teqqar ɣer ɣur-sen i ukessar-nni, tusa-d ar ɣur-i, tufa-yi-d ur ṭṭiseɣ ara ṭul n yiḍ, ur gganeɣ ara. Yerna tusa-d tajdiṭ, ur zmireɣ ara même zeɛma ad xedmeɣ la sieste, zeɛma bac akken, tfehmeḍ amek ur ɣ-id-afan ṭṭseɣ. La sieste, tin sɛan tamɣart ad texdem 20 n les siestes. Yiwet. Atayen, umbeɛd tismi tusa-d temɣart-nni tufa-yi-d ça va pas, rkul d acu kem-yuɣen? Nniɣ-as ur ṭul n yiḍ ur gganeɣ ara, ayɣer a yelli? Nniɣ-as i yellan, i yellan, memmi, mi yettaǧǧan ara ad ṭṭseɣ. Nniɣ-as ṭul n yiḍ yettjuɛu, yettɛewwiq, yettɣerrid irkul. Nniɣ-as ttḥewwiseɣ ad t-id-ssukuɣ, ur yettfaq ara. Azekka ṣṣbeḥ ma t-sseqsiɣ yenna-yi-d ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as wellah ar yettaǧǧa-yi ttaggadeɣ. Wellah ar mi d-yewweḍ lweqt n tguni ttergigiɣ lmuṣiba-agi daɣ amek ay la yettjuɛu. Nniɣ-as ad d-slen medden ad ɣilen d nekk i t-ineqqen. Nekk, oh, meskin, mi akka ifat, akka iga, abeɛda ma yekmel waggur. Dɣa ttweḥḥideɣ Rebbi tura, Argaz, netta yesquɛu, ɣin acban tkatikuzi. Yesquɛu kul lweqt, seg ma d yeṭṭes ma yekker-d. Ma yettqadam ad ikemmel waggur, ma yella yuɣal d loup-garou. Ad taḍsa weḥd-i deg wul-inu. Yettsemma chaque pleine lune, argaz-agi-nni ad yuɣal d lweḥc. Ma kac menha, akken i iga, ma d ili waggur neɣ ulac, akken i iga. Imi teẓriḍ, ini-as akka, mi teẓriḍ ma d-ilal waggur, neɣ mi ara ikemmel waggur, mi d-yettuɣal akka, acuɣer ur t-tdawiḍ ara? Acuɣer ara tesmuqleḍ kan, ad twaliḍ kan medden, amek i tteffren iṭij, atik d iṭij, iban d iṭij, amek i tteffren. Wa Fatiḥa, uqbel ad tkemmleḍ taḥkayt-im. Tettnadiḍ ad tzewǧeḍ neɣ ala? Tettnadiḍ ad tɛiwdeḍ ddunit-im, lukan ad am-d-afeɣ. Sérieusement. Wellah ar k-ccḥnan imi d-rewleɣ akken i fell-as akka wakka, nniɣ-as wellah ar d-ɛawdeɣ argaz, nniɣ-as mačči nekk ad d-yawin argaz, ay yawi sidek, sid rrǧal, ay yessefcuci, ay yessečč, ay yessers, ay yessefcuci, akka wakka yerna ad d-ttɛeddiɣ fell-ak, ak cclaɣem-ik. Bac ad teḥṣiḍ belli kečč i yeswin ara, mačči d nekkini. Ala, tagi diri-tt, tagi diri-tt. Xaṭi, tura wala ma nḥerwa deg zzwaǧ, berred wul-inu dayen. Ma mina ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Lukan ad kem-id-yexḍeb argaz i yesɛan 60 iseggasen di leɛmer-is, ad tqebleḍ? S ccerṭ. D acu-t ccerṭ? S ccerṭ. D acu-t? Ccerṭ-inu, ad t-awiɣ d argaz, mačči bac ad t-ɛasseɣ, neɣ ad yi-ɛass, neɣ hemma, wagi ur kem-yettɛassa ara, wagi yettqellib yiwet i yessnen i ddunit. Yettqellib argaz-agi, yettnadi ad iɛic lakked tmeṭṭut-is, ad tt-iḥemmel, ad tḥemmel, yettqellib yiwet. Hatan. Tura kemmini tqebleḍ ad taɣeḍ argaz yesɛan 60 sna, tura nwali netta ma yella ad yeqbel tin yesɛan lḥiǧab. Neɣ am tikkes, akka i tella yiwet, attan Ɛayda i d-teqqar Dda Muḥend. Mi d-nniɣ kan ad d-inin Dda Muḥend. Dda Muḥend i yebɣan ad yezweǧ, ar tura mazal ur yufi ara tameṭṭut ara t-ifehmen, tameṭṭut i yettxemmimen am netta, i yellan am netta. Ad yili ouvert, décontracté. Ayagi yesɛa, décontracté, ouvert, yessen-as i tmeṭṭut, yettqadar tameṭṭut. Yessen, atan bdant teɣratin. Ad tzewǧeḍ bac ad tezweǧeḍ. Akken ad k-iḍebbalen. Ad tferḥeḍ ciṭṭaḥ. Jeddi-m yewɛer a Ṣaniya. Yejhed. Tella yiwet, ad awen-tt-id-ḥkuɣ tagi gar tacciwin. Yella yiwen dagi di Marikan. Netta Rebbi ur t-yessin ara. Rebbi ur t-yessin ara. Nekk mi lliɣ ttuẓumeɣ Remḍan, nettnaɣ nekk yid-s. Ass kamel nekk yid-s akka am umcic d uɣerda ɣef lislam-agi. Imir-nni lliɣ ǧehdeɣ, ttabaɛeɣ Rebbi-nni nniḍen. Ha? Almi tura i d-ufiɣ Rebbi n ṣṣeḥ. Almi tura i d-uɣaleɣ s abrid, ufiɣ-d Rebbi. Zik-nni ttabaɛeɣ winna n Waɛraben, mi s-thedreḍ à gauche ad iruḥ à droite. Imir. Dɣa tella yiwet, tebra. Netta leɛmer yezweǧ di ddunit-is, iwakken ad nefhem. Jamais yezweǧ di ddunit-is. Nettat tezweǧ tuɣal-d. Umbeɛd, imi d-tebra, iwakken ur heddren ara fell-as medden, truḥ texdem lḥiǧab, tuɣal tettẓalla, tuɣal lɛumra, akkes d acu ur texdim ara. Tenna-k, balak mi ur xeddimeɣ ara lḥiǧab i d-briɣ. Bac ad twalim amek i ttxemmimen medden, amek i ttxemmim la société. D'accord? Tebriḍ-d axaṭer ɛeryan. Ruḥ xdem lḥiǧab. Texdem lḥiǧab, tuɣal tẓalla, tuɣal ur s-teqqareḍ ara yakk d tin. Umbeɛd, yusa-d lmektub-is ar Marikan. D'accord? Sin-agi myussanen ɣur-i, deg Radio Numidia, ur sɛiɣ cchud. Nniɣ-as, tenna-yi-d atan iḍleb-iyi-d flan, Sonia d acu ad tiniḍ? Nniɣ-as, acu iḍleb-ikem-id flan? Nniɣ-as flan-nni, am sseɛd tameṭṭut ara t-yaɣen. Nniɣ-as d acu am d-iniɣ? Netta, lḥiǧab ala, taẓallit ala, Remḍan ala, Rebbi-agi ttabaɛeɣ kemmini ur t-yessin ara. Tenna-yi-d ur ttagad, ad uɣaleɣ ad t-ttarraɣ d ameẓẓallu, mi ara zewǧeɣ yid-s ad yuɣal bien. Nekk nniɣ-as waqila tagi i d-yeǧǧa Rebbi d nettat nnbi tamezwarut n tlawin. Ccafuɛa. Mbeɛd, ass n tizewǧen, xedmen tameɣra, tuɣal s les chapeaux, s les débardeurs, s short, la ur teǧǧi amkan. D nettat i d-yerra ɛeryan, d nettat i d-itebɛen Rebbi-s, mačči d nettat i itebɛen. Voilà. Donc, d wagi i m-d-nniɣ, ma yella netta yenna-yam-d nekk qebleɣ ad kem-aɣeɣ, meɛna ur txeddmeḍ ara lḥiǧab, ad tqebleḍ? Ad tekkseḍ lḥiǧab? Ihi ilaq ad kem-yawi s uḥiǧab. Ur tekkseɣ ara. Ur tekkseḍ ara. Mačči wudem-is rriɣ, rriɣ-t si zik, rriɣ-t i wudem n Rebbi. Ih, udem n Rebbi, nniɣ-awen. Udem n Rebbi, tagi n lḥiǧab, c'est une autre histoire. Beṣṣeḥ wigi d-yeqqaren udem n Rebbi, ad asen-iniɣ mačči d Rebbi d-yennan lḥiǧab. Umbeɛd ad m-ceggɛeɣ les vidéos s ttbut, s layat Lqur'an, s ṣṣuwar, et cetera. Ad twaliḍ belli mačči d Rebbi i t-id-yennan. Non, non, ttagadeɣ Rebbi bezzaf. Il faut pas tagadeḍ Rebbi, il faut ad tḥemmleḍ Rebbi. Rebbi, Rebbi, non. Le fait que tettagadeḍ Rebbi, c'est que aql-ikem di ccek. Aql-ikem, lḥiǧab-agi txedmeḍ-t juste parce que tettagadeḍ Rebbi. Mačči pour autre chose. En tout cas, ma yeqbel Dda Muḥend ad txedmeḍ lḥiǧab, y a pas de souci. Dda Muḥend, azul fell-ak. Allo, azul a Sonia. Lɛeslama. بضربه بصرعه. Allo. Awet-it tebzeg tiṭ-is Sonia. Ma kac tmesxir. Allo, azul a Sonia. Azul. Tewwiḍ tabwaṭ n la pâtisserie neɣ ala? Fatiḥa, tina yellan akken yid-m. Wa Dda Muḥend. Azul, azul. Tewwiḍ la pâtisserie neɣ ala? Akk d-ittabaɛen nnuba-agi n Radio Numidya, les lives n Sonia Ayt Ḥmed. Lɛeslama. Tanemmirt-im a Sonia, ur tesɛuḍ aɣilif, txedmeḍ, tsemma, ttxemmimeḍ fell-i aṭas, aṭas, ur tesɛuḍ aɣilif, ad kem-iḥrez Rebbi. Yesselmek. Tewwiḍ pâtisserie neɣ ala? Yella wul-im, d Rebbi ad am-yerr lxir. Ncallah, ncallah, nniya, kul ass qqareɣ-d nniya, nniya, nniya. Win yelḥan s nniya ad yerbeḥ. Ma d wid yettruḥun s les intérêts, ṭṭmeɛ, ur d-ttawin rien du tout. Tewwiḍ ijeǧǧigen, pâtisserie, neɣ ad tkecmeḍ kan akka s leḥnak-ik? Ha? Anɛam a Sonia. Nniɣ-d ma tewwiḍ lpâtisserie d ijeǧǧigen, neɣ s leḥnak-ik kan i d-tkecmeḍ? Des fois, ameslay lɛali a Sonia, yeɣleb ijeǧǧigen, yeɣleb ameslay lɛali d wul amellal, yeɣleb kullec. Kullec, anɛam. D ṣṣeḥ. Tura amek Dda Muḥend, lḥiǧab, maɛlic? A Sonia. Anɛam. Tamsalt-agi n lḥiǧab, nesɛedda-tt, nekkni s Leqbayel, nesɛa l'histoire, foulard kabyle. Ah, voilà, Fatiḥa, tuɣal ad txedmeḍ lḥiǧab am nekkini. Ilaq ad tuɣal ad txedmeḍ am nekk lḥiǧab-iw. D'ailleurs, nekkni s Leqbayel, a Sonia, ma teẓriḍ, déjà nesɛedda nnuba-agi. Nexdem-itt. Tacwawt, ma d-inin tameṭṭut n tecwawt, ma d-tfak lxeṣm sɛan yergazen, tekkes tacwawt-is, teqqim-d ucbub-is akken ɛeryan, tsemma ur ḥebsen imenɣi, ad yeḥbes ṭṭrad, ad yeḥbes kullec. D ṣṣeḥ. Alors, nekkni lḥiǧab-nneɣ, s Leqbayel, s umata, s Imaziɣen irkelli, lḥiǧab-nneɣ d amendil, yettsemma tafunnaḍt. Ayɣer ara nruḥ s l'Arabie Saoudite neɣ ɣer Pakistan, neɣ ad nexdem ayen nxeddem lukan? Ayɣer ur ntabaɛ ara? Acuɣer nutni ur ttabaɛen ara? Ad yeɛfu Rebbi. Ayɣer ṣḥab Lpakistan ur ttlusun ara lḥiǧab n Leqbayel? Voilà, ilaq ad netbeɛ kan ayen tajadit-nneɣ, ad netbeɛ les traditions, les coutumes, ayen nesɛa kan, awah Rebbi, ara nexdem d aya. Tura ad awen-d-iniɣ uqbel ad tkemmlem. Efk-iyi-d un numéro seg 1 ar 6. Fatiḥa. 6. Dda Muḥend. Wa Dda Muḥend. Efk-iyi-d un numéro keččini. Seg 1 ar 6. Ad k-fkeɣ 5, a Sonia. 5. 5. Allez, tura nwali lmektub-nwen. D acu ara d-yefk? Aha kan. Init-iyi-d lmektub-nwen d acu i d-yefka? Lxir kan. Lxir kan. Ttwalin-d, ad ttwalin imsefliden d imshennayen, imshennayen, téléspectateurs ttwalin-d. Yeffeɣ-d 2. Yeffeɣ-d 2. D acu-t meɛnetha yiwen akked yiwen égal sin? Fehmet tura. Ay, tiɣratin a tilawin. Aql-i zewǧeɣ, mačči nekkini izewǧen d wa. Ḍeggreɣ-t yeɣli-d ɣef sin. Allez. Aya, rituel la pleine lune. D rrbeḥ. Wellah, nekk mačči d asmesxer i smesxireɣ. Kemmini tesɛeddaḍ aṭas di ddunit-im. Dda Muḥend yesla-d i teḥkayt-im iḍelli, u atan ikcem-d tura xaṭer yesla-d imi theddreḍ. Dda Muḥend daɣen yesɛedda aṭas. Mmutent snat tlawin, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Ih, tamezwarut, c'était l'amour de sa vie, taqsiṭ n tayri, lakk tmeṭṭut-is tamezwarut, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. D'ailleurs, ar ass-a n wussan, ttwaliɣ yesrusuy-d les photos-ines di Facebook, yettmektay-itt-id, yettarra-yas tajmilt, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Umbeɛd tis snat daɣen temmut, tis tlata tuker-it terwel, umbeɛd itbeɛ-itt yebra-yas. Iɛreḍ ad iɛiwed ad yezweǧ en 2019, umbeɛd imawlan-is, axaṭer ur yessin, ur yelḥi, ur rien du tout. D yiwen, yenna-yas: "Sɛiɣ weltma, arwaḥ nekk weltma ur tetteffeɣ deg uxxam, ur tessin irgazen, leɛmer tezwiǧ di ddunit-is." Yenna-yas: "Ok", yewwi-tt-id, yewweḍ-d s axxam, yufa-tt ur tessin ara ad tesseww, yesḥfeḍ-as, yuɣal d netta i s-yessewwayen i wakken ad tebded dinna, ad twali amek i ixeddem. Nekk qqareɣ-d annect-a xaṭer ɛaceɣ yid-sen s la cam. Ɛaceɣ, ttwaliɣ, ḥeḍreɣ yakk i wayen iḍerrun. Ziɣ ma tameṭṭut-nni s-d-fkan tehlek. Mačči di lɛeql-is i tella, ɣurren-t-id, ur s-nnin ara belli yelli-tneɣ d tamuḍint, truḥ di lɛeql-is, nutni qqaren-as kan d timsetḥit, mačči d timsetḥit, d tamuḍint, d awit, wigi i yesɛan arraw-nsen helken, ama d irgazen, ama d tilawin, d awit arraw-nwen, ur ten-tzewwiǧet ara, nettat imawlan-is ḍeggren-tt-id, fkan-as-tt-id i netta, nnan-as anef ad truḥ ad tt-yawi, a ɣ-ihenni deg-s. Am akken i m-teḍra kemmini, yusa-d urgaz-agi, ixḍeb-ikem netta, iṭeqṭeq di lɛeql-is. Ncallah ad tili d ssebba, kemm d Dda Muḥend ad temlilem, dɣa tameṭṭut-agi ur tɛeṭṭel ara, ur d-tewwi ara aseggas, yerra-tt i yimawlan-is. Ha-t-an ihi, nniɣ-d yettwakellex Dda Muḥend. Daymi s-nniɣ, ilaq-ak ad txedmeḍ ssanuǧ, ad txedmeḍ rrend, ad tcucfeḍ s lmelḥ akked zzit uzemmur, akkagi ad yekkes ttɛeṭṭila-agi irkelli i yesɛa, ad yekkes yakk ayen akkagi i t-yuɣen. Sinon d axeddam, Dda Muḥend d axeddam, d asportif. Nekk i s-isawalen dadda meẓẓi. Sawaleɣ-as dadda, tin leqder. Zik yessawal-iyi Nna Sonia, nniɣ-as d kečč i d dadda, mačči d nekk i d nanna-k. Voilà. Allah yesdum Rebbi lɛecra. Donc, Allah yesselmek, ncallah tamusni lxir gar-awen. Akka. Ha-t-an ihi. Naɛam a Sonia. Anɛam a Dda Muḥend. Naɛam, en tous les cas, akken qqaren akken lmetl-nni n teqbaylit, nekkni nettḥebbir, Rebbi yettḍebbir. Zzwaǧ d nniya. Nniya, daɣen-nni, awah Rebbi, ilaq ad yili ṣṣeḥ. Axaṭer tayri n ṣṣeḥ, ilaq ad yili ṣṣeḥ gar sin, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Ma yella yettma ad yili lekdeb gar-asen, ur ttrusin ara, axaṭer ma yella lekdeb yiwwas, yiwwas ad d-inulfu. Ad d-iban. Ad d-iban weḥd-s. Ad d-iban, ad d-iban. Am akken akken d-ḥka tinna, bon, ruḥen iwala-s tameṭṭut, mi zeɛma argaz zeɛma meskin, netta d amuḍin, tesla-yas deg yiḍ ihedder, ayennat, lmuhim. Tuɣal tfaq après. Awah Rebbi, tin ma ara myezwaǧen, ayen yettsemma, ma tesɛiḍ la maladie, ala Rebbi i iṣeḥḥan sebḥanu. Lɛebd irkelli, nekkni s lɛibad ḍuɛafa. Lɛebd yesɛa lḥaǧa, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ilaq ad tt-id-yini, ilaq ad tt-id-yini tameṭṭut, ad tt-id-yini i urgaz-nni, argaz ad s-yini i tmeṭṭut-nni. Mačči alamma ɛacen aseggas ad uɣalen ad snulfun leɛyub. D wagi i d-qqareɣ. Awal i t-iferrun d awal. Yili ṣṣeḥ gar-asen. Ma yili ṣṣeḥ, yettsemma amecwar ad idum, yettsemma ad idum, yettsemma alamma tferq-iten lmut. Anɛam, ṣaḥit. U d acu nniḍen a Dda Muḥend? Tettmenyif tameṭṭut yettsuɣun, thedder-d, tessufuɣ-d ayen yellan deg wul-is. Iban belli telha, wala tin yessusumen. tin seddaw walim. Nettat tessusum, bṣaḥ txeddem ccɣel-is. Akka? Awa Rebbi, tameṭṭut a Sonia. Tameṭṭut, awa Rebbi, d tin iteṭṭfen sserya n uxxam-is. Tameṭṭut, mi ara tezweǧ, mi ara taweḍ s axxam, yettsemma tufa-n argaz, ulac lmacakil, ulac les problèmes. Ma yella lixṣaṣ, ma yusa-d baba-s ɣur-s, ad as-yini, a yelli ma txuṣṣeḍ, ad as-tini a baba nerwa, ur sɛiɣ d acu i ixuṣṣen. Ad s-kkseɣ i lwajeb. Ala, nekk ad as-iniɣ a baba xuṣṣeɣ, nekk ur skiddibeɣ ara. Ur skiddibeɣ ara, a Dda Muḥend, acuɣer ala? Ayɣer, ayɣer? Imagu-d, a Dda Muḥend. Dda Muḥend, semḥ-iyi, semḥ-iyi a Dda Muḥend. Ma d agella ḥemmlent imawlan-is, kubrent, buddent, ça ne veut pas dire tectka-yasen, tenna-yasen diri-yaɣ. Nekk ad t-yerḥem Ṛebbi wergaz-iw d axeddam, ixeddem deg ṛṛadyu tis snat, Nurdin f tmacinin, yettaɣ 2 millions 300 i waggur. Nekkini lliɣ d taxeddamt, baba ad t-yerḥem Ṛebbi, kul lexmis ad istasyuni di Tilimli, ay d-yaččar aḍellaɛ. D'accord? Ça ne veut pas dire ur sɛiɣ ara, neɣ cetkaɣ-as, neɣ mliɣ-as sserriya. Au contraire, ad d-asen, nekk baba yeẓra belli nekk d wergaz-iw nebna ddunit-nneɣ ṭuba ṭuba, akken qqaren Imaṣriyen, afus deg ufus. Yeẓra kullec. Donc, d acu i yexdem? Lmeṣruf n uxxam neɣ lqeḍyan-nni n lexmis, au lieu ad ruḥeɣ ad xellṣeɣ lbaṭaṭa neɣ ad xellṣeɣ ẓrudiya, yessawaḍ-iyi-ten-id baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, s axxam. Ur cetkaɣ ara, ur suffɣeɣ ara sserriya n uxxam. Tfehmeḍ-iyi-d? Ha-t-an a Dda Muḥend, tura ma yella tameṭṭut-agi, atmaten-is bɣan ad tt-ɛiwnen, wwin-ak-d aḍellaɛ, ad sen-ibarek Ṛebbi. Ad ten-iḥrez Ṛebbi, yesseɣzi leɛmur-nsen. Voilà. Mačči m imawlan ara iruḥen ar mmi-tsen ad s-inin efk-iyi-d 10000 ad d-aɣeɣ rebṭa ḥcic mqeṭṭfa. Ok? Wallah. Tagi d la différence. Donc, tameṭṭut. Voilà, argaz, a Sonia, ad yeṣṣer tameṭṭut, tameṭṭut ad teṣṣer argaz-is, ad msefhamen. Axaṭer silman am yezwajen, bon, nettat tella d yiwen, argaz d wayeḍ, asmi ara mlilen ad uɣalen d yiwen. C'est ça. D yiwen n le corps. Anɛam. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ ala? Nettat d nnefs, argaz-is d nnefs, ad uɣalen ad mkemmalen. Donc, voilà. Ih, mi meɛna imawlan-is, ma deg la ur tectki ara imawlan-is, ur tehdir ara imawlan-is, umi ad tectki? Iwumi? Acetki ur cukkeɣ ara Fatiḥa ad tcetki. Meɛna, ad ak-tehder Fatiḥa, c'est le genre ara ak-d-tini s udem-ik. Ma yella acu tt-iqerḥen, ad ak-t-id-tini direct. Bɣiɣ neɣ ǧǧiɣ. Akka. D wagi a Dda Muḥend. Umbeɛd ma yella sers-ak-t-id deg rebbi-k, ur tezmireḍ ara keččini ad tefruḍ, ad tessiwel i watmaten-is ad tt-ɛiwnen ad tefrun apṛublem-nni. Ala, ṣṣaraḥa raḥa, Sonia, yettsemma un couple, ma yella yesɛa, yella lmuckel, normalement, awer yili lmuckel, awer yili iɣeblan, yettsemma di les couples. Ma yella uɣbel, awer ɣas qqimen ɣef ṭṭabla. Akka. Tfehmeḍ? Ɣas yella baba-s, yella gma-s, normal. L'essentiel ad msefhamen. D ṣṣeḥ. Axaṭer personne n'est parfait. Bac kan ad m-d-iniɣ nekkini fazeɣ mliḥ mliḥ, balak sɛiɣ les défauts. Tameṭṭut daɣen-nni, bien sûr, tesɛa les défauts. Ala Rebbi i d lkamel, subḥanu lahu. Subḥanu. D awal lɛali d-tenniḍ a Dda Muḥend. Taneqqiṭ-agi wakken ad tt-nefru, ad awen-tt-id-fruɣ. Keččini tesɛiḍ les défauts-inek. Nettat daɣen tesɛa leɛyub-is, les défauts-ines. Kečč ad tt-tqebleḍ s leɛyub-is, nettat ad k-teqbel s leɛyub-ik. Ur tettɛaraḍeḍ ara ad tt-tbeddleḍ, neɣ nettat ad teɛreḍ ad k-tbeddel, umbeɛd ad tuɣaleḍ ad tesqewqiweḍ, ad truḥeḍ ad telseḍ asebbaḍ ur k-d-yeṣbiḥ ara, ad teɣliḍ deg ubrid. Tfehmeḍ-iyi-d? On se complète. On se corrige. Voilà. Mačči akka, akka. En plus de ça, yeɛni, muqel kan les Algériens, neɣ avec tous mes respects, ḥemmleɣ-ten, ttmettateɣ akk les Algériens, ma d les Algériens d atmaten-iw yakk. Ayɣer, au lieu de nini ma zewǧeɣ ad xedmeɣ akka, ad ǧeɛleɣ akka, akka, wakka, ad nefreḥ, ad neffeɣ, ad nezhu, ad nekseb, ad nesɛu, ayɣer yerra-d deg lbal-is belli ara ad ruḥeɣ ad cetkiɣ i imawlan-iw? Ayɣer i d-yerra annect-a deg lbal-is? Xaṭi, xmi d-xwi un projet. projet. Ha-tt-an ara afus deg ufus. Bon, nesɛa lḥaǧa ad tt-nexdem bejmiɛ, amecwar ad t-nelḥu bejmiɛ, tudert ad tt-nɛic di jmiɛ. Ayɣer i d-yerra deg lbal-is ilaq ad cetkiɣ i yimawlan-iw? Imawlan-iw, i weltma ma yessawel. Acu ara s-iniɣ? Labas, bxir, lḥemdullah. Tagi awalen. Mi ma tella lḥaǧa tqerḥ-iyi lḥaǧa ad tt-id-iniɣ, d weltma. Ma ur nniɣ ara i weltma, ma d aniɣ? Psychologue. Xuya ɛziz. Ruḥ ar psychologue, xaṭer psychologue d aberrani, ur kem-yessin, ur yessin argaz-im, il va pas t'influencer. D'accord, non. Xaṭer ur nesɛi ara les thérapeutes di tmurt. C'est pour ça xeddmeɣ tidwilin-agi nekk zik-nni. Ar ɣur-i d-ttasen medden cetkin-d. Donc, d acu ara txedmeḍ a Fatiḥa, xaṭer ad tcetkiḍ i weltma-m. Izmer lḥal weltma-m-nni tekreh argaz-im. Neɣ tettasem deg-s yif argaz-is. Arǧu kan, akka aql-i m-d-heddreɣ. Umbeɛd d weltma-m ara yesxerben axxam-im. Izmer lḥal am tefk ṛṛay ara kem-yessegrirben. Akka, llant aṭas n tyesmatin, ḥkut-iyi-d dagini, aṭas n tyemmatin, n tyesmatin i yettasmen si tyesmatin-nsent, neɣ argaz-im yif argaz-is, dɣa ttraǧu kan melmi ad truḥeḍ ad tcetkiḍ fell-as, am tin ruḥ eǧǧ-it. Ruḥ xdem-as akka d wakka. Ad kem-id-ɛemmer fell-as, kemmini aql-ikem teččureḍ, ul-im yeččur. Tettqellibeḍ ɣef win ara kem-iɛiwnen i wakken ad d-tuɣaleḍ ɣer leɛqel-im. Ad truḥeḍ ad tcetkiḍ i weltma-m, ad kem-tessegrireb. Beṣṣeḥ, mi ara truḥeḍ ad tcetkiḍ i psychologue, ad qqareɣ psychologue. D'accord? Asniman. Amejjay n tnefsit, mačči parce que tedrewceḍ. Parce que tesɛiḍ ugur, teḥwaǧeḍ ad t-ifru. Ma truḥeḍ ad as-teḥkuḍ, une tierce personne, ur kem-tessin kemm, ur tessin argaz-im, am d-tefk ṛṛay iṣewben. Ziɣ ama teslam-d iḍelli irkelli, ad d-theddrem, bru, bru, bru. Ar taggara, est-ce que nniɣ-as nekkini bru? Ur s-nniɣ ara bru. Nniɣ-as amek ara texdem, ad teqqim deg uxxam-is, wa d argaz-is. Akken i ilaq. Ilaq ad thedrem i un spécialiste ara iwalin lmawḍuɛ akken qqaren, asentel-agi-nni, min kul zzawaya, si mkul tiɣemmar. Bien sûr, de tous les côtés, oui. Haka. Tagi, ur tili ḥtta problème, ayɣer ad weltma-m ad kem-terwi. Ad zewǧeɣ bac ad yili umuckil. Ur ẓriɣ ara zewǧeɣ bac ad yili umuckil. Au contraire, ayɣer ad zewǧeɣ bac ad yili umuckil, bac ad ḥkuɣ i weltma neɣ i yemma neɣ xaṭi. Ncallah ad zewǧeɣ bac ad thenniɣ. Tagi d idée-inu nekkini. Tagi s usi d-kkreɣ. Teẓriḍ. Nekkini kan ad zewǧeɣ bac ad thenniɣ. Bɣiɣ ass-agi, ma ulac uɣilif, ad thedrem dagi, puisque aql-iken dagi ni srid. Ad d-mmeslayem ayen akk f ara tennaɣem neɣ tura, i wakken ad tefruɣ, bac ma teffɣem syagi, ad wen-d-heggiɣ iḍebbalen. Allez, efk-as iseqsiyen, Fatiḥa, efk-as iseqsiyen i Dda Muḥend, kemmini tura, imi twalaḍ tirmit-inem tamezwarut, amek i teḍra, teggulleḍ, tɛuhdeḍ irgazen, argaz i t-tettnadiḍ neɣ argaz i tebɣiḍ neɣ i txuyleḍ deg wallaɣ-im, di lmux-im, amek i tebɣiḍ ad yili? D acu tettraǧuḍ seg urgaz? Nekk ur ttdessiniɣ ara argaz-nni kan tlemmeɣ les dessins animés ad yili c'est un prince charmant. Argaz ar ɣur-neɣ n Leqbayel ad yili d argaz. D acu d argaz? D argaz yessen lḥeqq, yessen lbaṭel. D acu d lḥeqq, d acu d lbaṭel? Arǧu, ur ttazzal ara, ilaq ad tt-nefru yiwet yiwet. D acu i d lḥeqq ɣur-m, d acu i d lbaṭel? Tina taḥeqranit-nni a xuya, ur ḥibbeɣ ad yeḥqer, ur ḥibbeɣ ad ḥeqreɣ. Ad nemsefham, ad nemyeḥmal, ad nkemmel ciṭ akka i wigi d-yeggrin akka, madam mazal nferreẓ ciṭuḥ, madam mazal ciṭ n ccbaḥa, madam ciṭ n lbenna n ddunit. Ayɣer ad ruḥeɣ ad zewǧeɣ à mon âge tura bac ad rnuɣ ttɛas yiwen ad yi-ɛass neɣ bedd neɣ qqim neɣ rwaḥ neɣ ruḥ. Dda Muḥend ur kem-yettɛassa ara, Dda Muḥend yettɛassa. A Dda Muḥend, ad d-iniɣ neɣ ala? Anɛam. Ad d-iniɣ neɣ ur d-qqareɣ ara? Ini-d, ini-d. Keččini tettɛassaḍ tilifun, neɣ tameṭṭut-nni k-iruḥen imi ur teḥric ara, ur tessin acemma, d kečč i s-d-yeqqaren d acu ay d-iniɣ? Nɛam, a Sonia, nekkini, tilifun-iw. D'ailleurs, acḥal tagi sɛiɣ tilifun. Acḥal tagi, bon, tameṭṭut, yelli-s, yemma-s n yelli-agi, anef-as, anef-as, anef-as i laksi. Aportable-iw ad yeqqim ɣef la table de nuit neɣ ɣef ṭṭabla. Llant tikwal ad ffɣeɣ ɣer berra, akka gar tzemmaḥt ma qqimeɣ, tedduɣ deg uxxam, normal. Ur tecliɛeḍ ara. Ala, ad heddreɣ am tagi k-iruḥen, taneggarut-agi-nni. Ur tessin ara acemma d keččini i s-ixedmen Facebook, yak, d kečč i s-d-illin Facebook. Non, anef-as i portable i keččini. Aportable-is nettat, nettat. Aportable-is nettat, kečč aportable-ik anef-as. Kečč ẓriɣ belli ur tesɛiḍ ara le mot de passe, ur tesɛiḍ ara lkod, ur tettaǧǧaḍ lecɣal-ik, ur tecliɛeḍ ara. Tikwal ssawaleɣ-ak-d ur k-id-ttaṭṭafeɣ ara, teqqareḍ-iyi-d ǧǧiɣ tilifun deg uxxam, mačči d wagi d aproblème. Tameṭṭut-ik, lukan Fatiḥa ad tezweǧ yid-k, attan tesɛa Facebook-is tura. Ad s-tɣelqeḍ Facebook-agi, wa s-d-telliḍ keččini wayeḍ, wa tettɛassaḍ ukud i thedder di Facebook, d acu txeddem di Facebook, neɣ ad teǧǧeḍ s Facebook-agi tesɛa tura? Naɛam, naɛam, a Sonia. Ini-d. Naɛam, nekk sɛiɣ Facebook. Ur tteffreɣ ara akk Facebook-iw akk, ma tebɣa ad tekcem ɣur-s, ad tekcem ɣur-s. Mačči Facebook-ik, Facebook-is nettat, ad nhedder fell-as nettat. Nettat tebra-d axaṭer argaz-is yettcukku deg-s, d kečč ara tt-yaɣen, d kečč ad d-sseqsiɣ. Nettat tebra-d parce que argaz-is yettcukku-tt. Ad k-qqareɣ, lukan ad tzewǧem, est-ce que ma yella ad s-d-telliḍ Facebook ajdid, ad s-tiniḍ atan Facebook-im, wa tkuntruliḍ yakk lɣaci ukud ad thedder, neɣ ad tt-teǧǧeḍ s Facebook-agi tesɛa tura, ines ur tettekcameḍ ara iman-ik deg-s? Wagi d asteqsi. Naɛam, seg-i, a Sonia, ma tfehmeḍ d acu m-d-nniɣ, ur tefhimeɣ ara. Un couple, qbel ad myezwajen. Tameṭṭut, argaz. Asmi ara myezwajen, ad uɣalen d yiwen. Facebook-iw ad twali, Facebook-is ad twali, normal. Très bien. Zemreɣ ad s-ixṣer portable, zemreɣ ad s-xedmeɣ. Zemreɣ ad s-ruḥ lkumt-is ad s-t-id-rreɣ. Anɛam, widak la yettabaɛen lmatch n Lezzayer, ad sen-iniɣ la Guinée tmarka lbut, atni-d 1-0. Kemmel a Dda Muḥend. Naɛam, normalement, ccek diri-t, axaṭer win yettcukkun irkelli d win i t-ixeddmen. Naɛam. Wallah. Oui, c'est vrai. Win yettcukkun tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut yettcukkun argaz-is, c'est que argaz ur yeṣfi wara, tameṭṭut ur teṣfi wara. Ṣṣeḥ. Tfehmeḍ-iyi? Anɛam. Au contraire, kini ur ttasmeɣ ara. Nekkni dagi ɣur-neɣ, bon, balak ur tessineḍ ara, inna-t, iwaqquren mliḥ mliḥ, lukan ad tkecmeḍ, même di Facebook, llant les comptes iwaqquren. Ok, anef-as iwaqquren. Ala, nekkni nettqellib ad nissin Dda Muḥend. Llan ouvert mliḥ mliḥ. A Fatiḥa, ala, ur ttɛicin ara deg Facebook, en tout cas. A Fatiḥa, ad tissineḍ yiwen di Facebook, neɣ ad kem-id-yexḍeb yiwen, ad m-d-yini xdem-iyi-d la cam, bɣiɣ ad kem-ẓreɣ di la cam. Déjà, nekkini portable-iw, ad tafeḍ deg-s les photos extraordinaires, les photos i sɛiɣ, d ayen ur tettamneḍ ara yakk, c'est de l'art. Ala les photos n wudem-iw ur tettafeḍ ara. Sɛiɣ les photos n yimcac-iw, ifrax-iw, la nature, igenwan, iblaḍen. Mačči d imcac-im, mačči d imcac-im ara yaɣ, mačči d iqjan-im ay wali. Non, non, tagi déjà lukan ḥemmleɣ ad fuṭiɣ iman-iw, fuṭiɣ iman-iw. Ala, ad d-yini yiwen, ala. Sɛeddi-d iman-iw, jamais. Jamais, amek ara kem-yaɣ ihi? Amek? Amek ara yaɣ yiwet ur tt-yessin ara, ur tt-iwala ara? Non, j'aime pas. Nekk ur ḥemmleɣ ara, non. Amek a Ǧurǧu? Am tura Dda Muḥend, am d-iniɣ lli-d la cam, ad nehder s la cam di tlata yid-neɣ. Ur tḥemmleḍ ara, iwala-kem-id seld iḍelli di live imi d-ɛedda tsekneḍ-d udem-im. Ay? Nniɣ-am-d iwala-kem-id mi d-tuliḍ ɣur-i yumayna, txedmeḍ-d udem. Sekneɣ-am-d udem i kemmini, ɣileɣ i kemmini kan. Mačči nekkini, walan-kem-id akk lɣaci. Nniɣ-am-d. Ay abbu. Nniɣ-am-d ad kem-id-ttwalin, umbeɛd tessuliḍ, tessuliḍ, txedmeḍ le plafond. Maɛlic, yax telsiḍ aximar-i, normal. Lximar d asemmiḍ, deg uxxam tekkseɣ takagi, mačči zeɛma tagi. Ala, mi telliḍ txedmeḍ-t, ama tiliḍ yid-s, mačči ḥaca aximar ara tekkseḍ. Am qqareɣ dagi, mi ara theddreḍ yid-s, lukan ad thedreḍ yid-s, am d-yini ad kem-waliɣ, ay twaliḍ. Anda ara temwalim? Ad s-tefkeḍ rendez-vous berra, ad kem-iẓer di berra, neɣ ad s-d-telliḍ la cam, ad d-iwali udem-im di Messenger. Yezmer lḥal, autant que c'est sérieux, lḥaǧa, atan iban, déjà s lqedr-is, s ccan-is, à son âge et tout et tout, yezmer lḥal, ahat. Ad s-fetḥeɣ akkagi la cam n mwali. Yezmer lḥal, yiwet tikkelt, mais بصح ماشي كل lɛers, j'aime pas. Cḥal di leɛmer-im, mačči kul yum lɛers, mi kem-yexḍeb teɣram lfatiḥa, kul yum lɛers. Ur s-teqqareḍ ara la. Winna mačči, winna, yerna Dda Muḥend, yerna Dda Muḥend, a Fatiḥa, ɛlik laman u ḍman, ad kem-yawi ass-agi, azekka ad d-yas ad kem-yerfed. Ur iḥemmel ara ɛemsa lukan yufa tameɣra di lkuruna, ulac wara iḥeḍren. A Dda Muḥend. Yeḥṛec. Dda Muḥend. Nniɣ-am, a Sonia. Anɛam. A Fatiḥa, acḥal di leɛmer-im? 42 ans. Allah ibarek. Allah ibarek. يبارك فيك. 42, 60 ans. Yerna 60 ans, il les fait pas, Dda Muḥend. Umbeɛd ad m-ceggɛeɣ la photo-ines. Enfin, la photo-ines attan. Ad tt-twaliḍ da. Atan, d wagi d-yersen dagi, d netta. Yerna ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, yettɛedday-d dagi ɣur-i s la cam. Cḥal tikkelt i d-yuli s tricot de peau. Dda Muḥend. Naɛam, nekkni a Sonia, tura tilawin, xaṭer d azɣal. Di tmurt n Lezzayer, naɛam, di tmurt n Lezzayer, llan lɛibad, naɛam, d imeɛfan, ur fhimen ara, tsemma, ssexṣaren yessi-s n medden, bac kan, nekk ad awḍeɣ, bac akken-nni ad sxeṣreɣ weltma taqbaylit. Naɛam, ad awḍeɣ, u yernu mačči kan yettsemma, bon, tura aql-i d Muḥend, mais lliɣ d lɛaqel n tejmaɛit. Lliɣ d lɛaqel n tejmaɛit 5 snin. D winna. Dda Muḥend iferru timsal. Ɣer tejmaɛit. Iferru timsal. La famille-iw, nekkini tura aql-aɣ nesɛa tejmaɛit, la famille. Nekkini le porte-parole-nsen. Anɛam. Kemmel, kemmel. Iwa, wagi umi qqaren argaz, win i tt-iferrun, mačči win i tt-ittkerrasen, yettciddi-tent. Voilà. Mačči d la cam, mačči d la photo, mačči, ay, wallah. Axaṭer, bien sûr, ad taɣeḍ lḥut di lebḥer, ur teẓriḍ ara. D ṣṣeḥ. Ilaq ad kem-iẓer, iwakken ad iwali ma temwalam. Ur m-teɛǧib ara. Akka. Tura nekkini ur bɣiɣ ara ad d-saliɣ isawalen nniḍen, axaṭer bɣiɣ ad tt-fruɣ gar-awen. Aya. Donc, nekkini ẓriɣ, ce qui fait, netta, Dda Muḥend, yebɣa tameṭṭut ukud ara yezweǧ ad yehder yid-s, ad tt-yissin. Akka, ad iẓer lɛeqliya-s, ma msefhamen neɣ ala, d acu tḥemmel, d acu tḥemmel ara, ma tessen ad tesseww, ma ur tessineḍ ara, ma ur tessineḍ ara ad tessewweḍ, y a pas de souci, yessewway netta. Donc, qlil tameṭṭut ara yafen argaz yessewway. Ha? Am d-yawi imensi. Atan texṣer Lezzayer, 1-0. 1-0, tmarka la Guinée équatoriale di dqiqa wis 70. Dɣa Lezzayer atah texṣer ass-agi-nni. Mazal ad nwali lfilm, lmatch akked Côte d'Ivoire ass n 20, a Sonia. Le 20 janvier. Nɛam. Nɛam, dayem. Nɛam, en tous les cas, tura d aqeṣṣer i nettqeṣṣir. Nekk ur ttqeṣṣireɣ ara, i txedmeḍ am akken texdem dihi Ɛemmuri, Ɣemmuri akked Fuad. Nekkini heggaɣ-d iḍebbalen, ɣileɣ d ṣṣeḥ, ar taggara usan-d ad smesxren yis-i nekkini. Ya, ma tura ur ẓriɣ ara anti tamurt-is, ansi-tt. Wansi-kem a Fatiḥa? Wa Fatiḥa. Amek i d-ketbeɣ deg message? Amek i d-ketbeɣ deg message bla ma nniɣ-d irkelli, xaṭer wigad-nni mazal ttɛassan-iyi. Twalaḍ amek? Nɛam. Ad kem-id-ɛeqlen, ad d-ɛeqlen ṣṣut-im, ihi. Aql-aɣ live. Xaṭi, non, non. Normal. Xaṭi, xaṭi, non, non. Am d-iɣenni Ɛli Irsan. A Dda Muḥend, as-d-awiḍ nekk ad wen-d-iceggɛen Ɛli Irsan, tameɣra sɣur-i. Atan, llan wid ay ixedmen lgaṭu, cic. Aql-i cqarweɣ-ken. Atni d 584 i d-yettwalin, 584-agi, atni d amis yid-i. Wiyaḍ ur d-nban ara tura, d-banen mi ara ifak live-agi, ad wen-d-iban walan-t-id 50 000. Yakk wigi yellan da, d nekkni ad wen-ixedmen tameɣra. Lukan ad tzewǧem di sin yid-wen, tameɣra sɣur Radio Numidya. Ma d-iniɣ tameɣra s kullec, seksu, kullec. Seksu, lgaṭu, iḍebbalen, ayen i wen-ihwan. Ur ttxemmimem ɣef acemma. Ketbeɣ-d n wansi. Ketbeɣ-d n wansi-kem. Dda Muḥend, attan tekteb-d n wansi-tt, twalaḍ. Ur ẓriɣ ara, wallah, ma walaɣ walu. Maɛlic, ad k-t-in-ketbeɣ ar dihin. Umbeɛd isem-is Fatiḥa. Donc, puisque d aqeṣṣer i tettqeṣṣirem nekkini, aǧǧ ad uɣaleɣ ɣer ccɣel-iw, ad d-sɛeddiɣ isawalen. Ah, Dda Muḥend, wwiɣ-ak-d yiwet. Aǧǧu kan, attan ad d-tessawal, ad tt-id-ssaliɣ. Atan, umbeɛd ur t-id-qqar ara, umbeɛd ini-t-id, umbeɛd berra usawaḍ. Tufiḍ, ih, berra usawaḍ, dayen. Dayen, dayen. Atan ceggɛeɣ invitation. Mačči d ti. Mačči d Fatiḥa Nayet. Henni iman-ik. Henni iman-ik. Yumayen i d-tsawel yiwet, tenna-d kemmi d Fatiḥa Nayet. Nniɣ-as ih d nekkini. Ur isem-iw ara Fatiḥa Nayet. Azul a Nabaya, lɛeslama. Azul fell-awen, azul a Sonia, azul akk wid akk i d-isellen. Aql-i ad d-ssalayeɣ cchud yiwen yiwen. Acu akka tettilim i lkul? Labas i kemmini? Labas, lḥemdullah, labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. As qqareɣ i Dda Muḥend zweǧ, aql-i ufiɣ-as tislit, as ixdem tameɣra. Ah bah, il est temps, il est temps, de se marier, que c'est les passions, trouve là une femme, belle femme. Voilà, ufiɣ-tt, yerna Allah ibarek, elle est belle. Fatiḥa, Allah ibarek. Tecbeḥ. Ad ken-isemmi Rebbi, ncallah, s lehna d ṣṣeḥḥa. Ncallah, ya Rebbi. Ncallah. Ay d-qqaren, nekkni ad necḍeḥ, nekkni ad necḍeḥ, nekkni ad necḍeḥ. Heggan akk ad ceḍḥen. Imecḥaḥen-agi-nni. Ulac wara yessewwen, ulac wara d-yeqḍun, ulac. Ḥaca učči. Ulac wara d-yeqḍun. Wallah. Nekk as-neqqareɣ ad nexdem tameɣra, kenwi ad d-teqqarem ad necḍeḥ. Almi d tura i d-keččmen yerkulli ulin, tfuk, ifuk lmatch. Ay, ay, ay. A Nabaya, d acu asen-tiniḍ? D acu tettxemmimeḍ kemmini, tessneḍ Dda Muḥend acḥal aya? Eh ben, écoute, ma yella msebɣan, ma yella msebɣan, ay Rebbi, ncallah ad iseɛd Rebbi ṛṛay-nsen, d acu tebɣiḍ ad m-d-iniɣ nniḍen, d ayagi. Ncallah. Ncallah ad iseɛd Rebbi ṛṛay-nwen, ma yella temsebɣam way gar-awen. Ha, ncallah. Tura, ma yella, yana, tella ula isem-is amek akken tuɣa, nniya. Tella nniya, tella nniya, ulac tiḥila, ulac, c'est bien. Dda Muḥend, tebɣiḍ ad texdem tmeṭṭut-ik neɣ ur txeddem ara? Ah, normal. Normal. A Fatiḥa, txeddmeḍ neɣ tettɣimiḍ deg uxxam? Awa xaṭi, ḥemmleɣ axxam. Tḥemmleḍ axxam? Ḥemmleɣ axxam. Mačči mi bṣeḥ ilaq ad yili d lḥebs daɣ-ik. Ala, ulac lḥebs a Dda Muḥend. Ur tfettreḍ ara iceṭṭiḍen-im deffir tewwurt, ur ttagad. Yesɛa la villa, Allah, Allah. Ur ttagad, mi iruḥ deg ukamyun-is, ad kem-yawi ad tedduḍ yid-s. Ad txedmem pique-nique. Nekk aql-i ttimajiniɣ amek ara tɛicem. Yeɛni yesɛa akamyun, ya? Bien sûr, yesɛa akamyun. Iḥemmel-iyi wergaz-iw, yettawi-yi deg ukamyun. Iḥemmel-iyi wergaz-iw, yettawi-yi deg ukamyun. La, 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 mi s-nniɣ mačči d akamyun i bɣiɣ, nekk d ṭumubil i bɣiɣ. Ṭumubil. Ad naɣ. Kini tt-id-iɣin kini, sɛiɣ lpirmi. Voilà, Dda Muḥend. Félicitation, alors. Ah, Dda Muḥend. Ah, voilà. Ah, Dda Muḥend, tesɛa pirmi, donc ma teɣliḍ en panne, ad as-ak-tsellek, ɣas ṭumubil. Voilà. Ala. Ah, akken a Dda Mumuḥ, ur tettɣiḍ ara. Ncallah, ad iceggeɛ Rebbi ṛṛuḥ lmumen. Nɛam. Ncallah, ad iceggeɛ Rebbi ṛṛuḥ lmumen. Ɛni Fatiḥa mačči d ṛṛuḥ lmumen? Ula nettat ad s-d-iceggeɛ Rebbi ṛṛuḥ lmumen. Wallah. Nekk aql-i ḍeggreɣ ssaɛa u 3 dqayeq dagi, ni pour rien. Wallah, ncallah xaṭi. Ha? Ncallah, ncallah, ẓriɣ. Teẓriḍ, d ul-iw i yi-d-yennan, autrement, ur nnumeɣ ara, je n'insiste pas d'habitude. Akkagi. Aya, ma tameṭṭut-agi d-iheddren meɛqul, c'est quelqu'un de bien, parce que sa voix, vraiment, il est douce, hein. Nɛam. Yerna elle est directe, teqqar-d ayen i tt-iqerḥen, mačči d sstut, ad truḥ ad teffer udem-is. Akken sliɣ i sa voix, il est bien. Tameṭṭut taqbaylit toujours tessufri meskint. Nɛam. En tout cas, ma yella tameṭṭut tessen d acu tebɣa, tessen d acu tettraǧu seg urgaz-is, teẓra amek i ilaq, amek ur nlaq ara, c'est bon. A Dda Muḥend, nettat tettẓalla, tettuẓum, yakk tout ce que tu cherches di tmeṭṭut ata ɣur-s, yerna tezmer iman-is. Kečč d ayagi tebɣiḍ. Tebɣiḍ tameṭṭut i izemren iman-is. Tban nekki tameṭṭut a Sonia ur ttḥettimeɣ ara bac kan ad teẓẓal neɣ ur ara ḥettmeɣ deg-s, tfehmeḍ-iyi neɣ ala? L'essentiel, ad yili la confiance. La confiance. La confiance gar urgaz d tmeṭṭut, d aya. Nekki ur tt-xeddɛeɣ ara, nettat ur tt-xeddeɛ ara. Ur s-tettekkseḍ ara, yaxi, ur s-tettekkseḍ ara les lives n Sonia Ayt Ḥmed. Xaṭer llan kra n yergazen zewǧen kan, kksen-as tilifun i tlawin-nsen. Ah, ḥada tuɣal ad tebɛeḍ tinna, yessen-itt ɣur-i, bṣaḥ ur tuɣal ad tt-tebɛeḍ. Yaxi ur s-tettekkseḍ ara. Ah, jamais. Tanemmirt. Aya, ça me rassure. Ata yekcem-d Lḥusin. Lɛeslama Lḥusin. Azul fell-awen. Azul, azul fell-awen, azul, kima tellam? Azul. Azul, azul. Azul a Lḥusin, ça va? Ça va, ça va akk. Atan Muḥend waqila, atan, ça y est, c'est bon. Voilà. Urɛad, justement, nniya, ilaq nniya, ilaq ad mlilen. Ilaq ad mlilen, pour avancer. Xemmen aḍar ar zdat. Ḥaǧa yelhan. Lukan uɣen awal, teẓriḍ a Dda Muḥend akked Fatiḥa, belli llan kra n tmura akkagi ttemzawaǧen medden. Ayen akkagi la wen-xeddmeɣ nekk tura, ttakeɣ-awen-d iseqsiyen. Iseqsiyen i kemm, iseqsiyen i netta, kemm ad d-terreḍ, netta ad d-yerr. Wagi mi neqqar matching. D'accord? Donc, ma tebɣam ad nkemmel la séance-agi-nni en privé, ad awen-tt-kemmleɣ. D nekk awen-iɛeqden, y a pas de souci. Yak? Ssiɣzef Rebbi leɛmer-im. Ncallah. Wallah lɛaḍim. Axaṭer, yani, lḥaǧa yelhan, lḥaǧa yelhan, lḥaǧa yakk. Nɛam, a Sonia. Ad tcerzeḍ ya aqerruy-iw, kul ass a Sonia, af-iyi-d tameṭṭut, af-iyi-d tameṭṭut, ha-tt-a, ufiɣ-ak tameṭṭut. Ha-tt-a, ur sɛiɣ ara zzher, mačči send iḍelli i d-tenniḍ ur sɛiɣ ara zzher. Atan Rebbi yessemlal-ik-id zzher-ik ass. Ma en direct, en direct, ma zikik. Wi d-yennan sali. Ncallah. Hani guma wen d-yini d'accord. Axaṭer ur tt-iwala ara, netta yebɣa ad tt-iwali, netta tam teqqar ala ur yettwali ara. Ad teǧǧeḍ ad kem-iwali a Fatiḥa. Ça ne veut pas dire ma iwala-kem di la cam, yettusemma kemm diri-kem. Amek, imi ara truḥeḍ ar ufaktur ad kem-iwali di lpusṭa, imi ara truḥeḍ ar tḥanut ad d-taɣeḍ aɣrum ad kem-walin medden di lbus, ad kem-walin deg furgu, widak maɛlic. Win ara izewǧen ad yaɣ tagerfa neɣ ad yaɣ ur ẓriɣ d acu, taɣerdat, bla ma yeẓra-tt. Ixi teqqareḍ ixi iwala-yasen, ikat zeɛma. Ur d-nniɣ ara, ulac, ur yesɛi ara la connexion, ur d-ban ara, ur kem-iwala ara. Nekkini walaɣ-kem-in a weltma, t'es une belle femme. Allah ibarek, ula d nekk teɛǧbeḍ-iyi. Wallah, t'es une belle femme. Iɛuzz Rebbi. Même nekk teɛǧeb-iyi. A Dda Muḥend, ma terriḍ-d lecwar gar ifassen-iw, af-iyi-d tameṭṭut. Ufiɣ-ak-tt-id, normalement ad tt-teččeḍ, ad tt-tesbelɛeḍ, confiance. Les yeux fermés, xaṭer d Sonia i k-tt-id-yufan. Akka? Ur sekcameɣ ara iman-iw. Nniya, Dda Muḥend, nniya, nniya. Nniya, nniya. Taqerruḍ ad tewwet iman-ik. Nniya. D Lḥusin ad ilint tibuɣarin. Non, yecba-yi. Ala, ala, Dda Muḥend yebda-tt-id bien, enthousiaste. Twalam amek i d-yekcem? Juste, yenna-yas, nniɣ-as, ad k-texdem la cam. Tenna-yas-d ulac la cam, dɣa yexsi. Imir, imir yuɣal mačči d winna akk, ṣṣut-is iɣab. Ccɣel, il est déçu. Dda Muḥend iḥemmel ad iwali tameṭṭut-is di la cam. Voilà, bien sûr. Twalaḍ, ssneɣ-k. Wa Dda Muḥend, wa Dda Muḥend. Ana. Wa Dda Muḥend. Ana. A Fatiḥa, mačči f lǧal kamira tzewǧeḍ ara tura kemmini. Xdem-as kamira kemmini. Anɛam. Waṣuni. Ad tedka point de vue-inu. Efk-d, efk-d. Ah, maɛlic. Ccɣel-agi, c'est pas lḥaǧa yelhan. Mais derrière l'écran, lḥaǧa d secret. Mačči d ad yili bnadem en live, la t-id en direct, la, ḥaǧa nniḍen, c'est autre chose. Tura dagi, amek ad d-tiniḍ, c'est point de vue. Tout le monde concerné. Mais llant des choses très importantes, mačči d nadi tameṭṭut, ad défendre iman-is, pour préserver ses droits, mačči d anadi n urgaz, pour, amek ad d-tiniḍ, ad tefteḥ sirdan-ines. Public. Voilà. Ih, mačči d, axaṭer tameṭṭut mačči d sselɛa, tameṭṭut, c'est bon, argaz mačči d ayen s iman-is. Naɛam. Naɛam. Ih, llant des choses pour garantir, amek ad d-tiniḍ, hors live, hors, amek ad d-tiniḍ, en public. C'est en privé, c'est pas en public. Ih, gar-awen, c'est sûr. A Dda Muḥend, keččini i icerṭen aṭas. Ah, wi d as-tɛeǧbeḍ keččini. Mais rien n'empêche, rien n'empêche, l'engagement a besoin de courage. Yiwen, il accepte. Pour qu'il distance, c'est quoi le distance ? Distance, ça veut dire, il faut combattre, il faut être courageux. Il faut être courageux. Oui, c'est bon, c'est bon. Si c'est mauvais, on attend autre chose. Voilà. On attend. Mais non, moi, je sens que cette fois-ci, c'est la bonne. Ayɣer? Xaṭer nettat mi d-tuli ɣer live-inu, elle était audacieuse. Faut voir les conditions. Faut voir les choses. Les conditions, aql-i la tent-sseqsayeɣ di sin. Nekk ẓriɣ Dda Muḥend acu yettnadi. Fatiḥa ur tt-ssineɣ ara. D'accord? Waṣuni, waṣuni, waṣuni. Mačči d nadi 100% en direct. C'est sûr. Impossible. Ad am-d-yini 20%. Mačči ad am-d-yini 100% deg. Ah, la, la, la. Yaxi, laqad myussanen, gar-asen, waqila nekkini tɣileḍ dayen zewǧen, sɛan dderya. Nekkni dagi aql-aɣ d l'introduction, tamhid. Aql-aɣ nettaɛraḍ ad nelli tawwurt i wakken mi ara qqimen ad hedren way gar-asen. Nekk ẓriɣ les problèmes n Dda Muḥend, ssneɣ-ten. Ẓriɣ d acu yettqellib Dda Muḥend ar tmeṭṭut. Je sais tout ça. Mais Dda Muḥend ur yessin ara amek ara yehder i tmeṭṭut. Aql-i as-xeddmeɣ ccɣel-is nekkini tura. Donc ur yi-d-qqaret ara d acu ilaq ad d-iniɣ di live neɣ d acu ur d-qqareɣ ara ar live. Wigi d-yeqqaren 20 ans. Semḥi. Semḥi, zeɛma nekk Ya Lḥusin. Ɛeslama Ɛayda. Susem kan, susem kan. Ɛeslama Ɛayda. Mselxir fell-awen. Mselxir a Sonia, mselxir akk imsefliden i d-isellen tura. Lɛeslama. Ass-agi d nekk i d-yessuṭin am uparacit, parce que Lḥusin d'habitude d netta i d-yessuṭin. Terriḍ-d ttar. Ihwa-yam. Rriɣ-d ttar, axaṭer a Lḥusin, rien à voir, tameṭṭut-ik akked kečči tura nhedder, Fatiḥa akked Dda Muḥend. Voilà. Justement, justement, même si je fais peut-être un exemple. Peut-être. Peut-être un exemple. Wigi la d-yeqqaren 20 ans bezzaf, 18 ans bezzaf, ulac 18 ans bezzaf neɣ 30 ans bezzaf. Ssneɣ yiwet tlul 1962, argaz-is ilul 1948. Ruḥ tewtet iqerra-nwen ar lḥiḍ, ttɛicin, ils sont heureux. D'accord ? L'amour n'a pas d'âge. Ticki msefhamen. Nekk qqareɣ i tlawin i yettaɣen irgazen ɣelben-ten s 20 sna, ad tt-yawi am teqjut, ad yeɣleq fell-as tawwurt, ur s-yettak ara ad tečč, ur tt-yeḥsib ara. D widak i f-id-neqqar ala. Meɛna ma mlalen sin, myeḥmalen, myeɛǧaben, c'est bon. C'est bon. Voilà, d nekkni kan i yesɛan lɛeqliya a Sonia, belli argaz ma iɣleb-iyi s 5 snin, 6 snin d amɣar. Allah, wali Céline Dion, cḥal i tt-yeɛǧeb, i tt-yeɣleb urgaz. Mačči ala Céline Dion, le monde entier, di l'Europe, d imɣaren i ttaɣen. Ssnet Muḥemmed akked Xadiǧa, nekk d ayagi kan. Muḥemmed d Ɛica. Voilà l'exemple. Voilà. Netta yuɣ tameṭṭut taqcict n 9 snin. Wallah, ulac wi d-ineṭqen. Donc, ala, ula c'est criminel. Ala, ula c'est criminel. Non, non, ur nkeččem ara, ur nkeččem ara, ala a Lḥusin. Hors de ça, ur nkeččem ara parce que Sonia tekcem tikkelt-nni iɛeddan di les détails, tessefhem-d win yebɣan ad yaki. Allahumma barik, win yebɣan ad igen, ad t-iɛin Rebbi. Voilà. Ass-agi, Fatiḥa, ass-a tura Fatiḥa, ass-a tura Fatiḥa, truḥ-d ad d-tawi l'histoire-ines, c'est une histoire triste. Triste, nɛam. Rebbi yebɣa ad s-d-illi tiwwura à travers, Rebbi yebɣa ad s-d-illi tiwwura à travers Sonia. Donc, c'est un signe. Donc, c'est une option, c'est une option, c'est une bénédiction. Aṭas i tmeḥḥen, aṭas i tazef, aṭas. Donc, tura, Dda Muḥend, imi s-d-yenna, Dda Muḥend zgelli, il était déçu parce que ini-as bɣiɣ ad tt-waliɣ di la cam, tugi ad tecɛel la cam. Donc, ya Dda Muḥend yesɛa raison, Fatiḥa il a raison, ya i sin ur sɛin ara la raison, parce que Dda Muḥend, il n'a pas le droit de demander en public i Fatiḥa bac ad tecɛel la cam. Ala, mačči en public. Non, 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 Ɛida, mačči en public i s-yenna xdem-iyi-d la cam. Ala, arǧu ad ken-id-ḥebseɣ. Mačči di public. Même d-nniɣ en public. Mačči nekkni, Fatiḥa ur tebɣi ara zeɛma di live. Tebɣa ara yakk. Non, même pas gar-asen, pas gar-asen i tugi. Daymi il est déçu akka. Amek ara tt-iwali? Ih. Ala, nniɣ-as ad tt-id-ceɛleɣ une fois, mačči d tin n kul ass. Nniɣ-as ad tt-id-ceɛleɣ. Voilà, ihi dayen, voilà, voilà. Ihi tura, imi d-tenniḍ yiwwas ad kem-id-iwali, dayen. Dagi tesɛiḍ lḥeqq. Anɛam, dagi tesɛiḍ lḥeqq. Parce que ma iwala-kem tɛeǧbeḍ-as deg wudem, umbeɛd Dda Muḥend ẓriɣ ad d-yawi akamyun-is azekka-nni, xaṭer d win ur nḥemmel ara ad yarǧu. A Dda Muḥend, ččur-it d ijeǧǧigen. A Dda Muḥend. Une fois, deux fois, trois fois, il y a aucun problème. Am tura. A Dda Muḥend. Mačči d argaz. Ala, ala, mi ara msaɣen tannumi am yeɛǧaben, d nettat ay as-yuɣalen as-teqqar-iyi-d la caméra, susem, susem. Nettat ay yuɣalen as-ini, A Lḥusin, a Lḥusin, ǧǧi-yi ad s-hedreɣ i Dda Muḥend, a Dda Muḥend. Anɛam, selleɣ-am-d. Hata. A Dda Muḥend. Le dino, le deux yuɣal un. Alors, nekkini ad kemmleɣ, wteɣ-tt sgelli, neɣ kečč tenniḍ-d six, nettat tenna-d six, kečč tenniḍ-d cinq, yeɣli-d deux. Tura mi terwim deg grave, yeɣli-d un. Nekk ar ɣur-i tefra. Kenwi ur s-ttɛawadeɣ ara i le dé-agi. Voilà. A Dda Muḥend. Daymi susmeɣ. Anɛam. Anɛam. Tura keččini truḥeḍ, kečči tura truḥeḍ s nniya, kečči tura truḥeḍ s nniya. Bien sûr. Truḥeḍ s nniya, d wul yeṣfan, tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, ad tgeḍ axxam, tesɛiḍ lḥeqq, parce que d lawan. Nfehhem-ik-id merra. Keččini tura tenniḍ-as-id, ncallah ad yi-d-ifk Rebbi yelli-s n leḥlal. Atan yefka-yak-d Rebbi yelli-s n leḥlal. Taqcict-agi ur k-d-tenni ara xaṭi, ur k-d-tenni ara. Tefka-yak-id wansi-tt, tenna-yak-d ad ak-d-ceɛleɣ la cam ad iyi-twaliḍ. Ad myussanen berra uṣawer. Ala, nekkini. Ur teẓriḍ ara, ḥader kan, tin i k-d-iceggɛen Fatiḥa d nekkini, ass-a cɛel-iyi-d la cam. Ala, ala. Déjà, tin iceggeɛ l'invitation i Fatiḥa, d aɣlaṭ i yeɣleḍ. D aɣlaṭ i yeɣleḍ, xaṭi. La, ala, ala, wellah, ya wali, d awal ar d argaz yettmeyyiz mliḥ lehdur-is, a Fatiḥa, déjà. Ssneɣ-t à travers Sonia, yettmeyyiz mliḥ lehdur-is, ur d-yeqqar ara n'importe quoi. Yerna yettqadar tameṭṭut, yettqadar tameṭṭut. Ḥaca. Yettqadar nekkini, Ḥakim, lɛeqliya-ines, a Sonia, asmi i d-ḥkiḍ l'histoire-ines belli yewwi-d tameṭṭut. Kellxen-t, nnan-as-id teǧhed-it, yewweḍ s axxam, yufa-tt tehlek, en plus akken ur tt-iḥqir ara, yettɛawan-itt, yesseḥfeḍ-as ad tesseww. Yexdem-as kullec, wakkenni akken i iwala tecɛel tmes deg uxxam, yenna-yas, awah, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, ad tt-id-ǧǧeɣ weḥd-i, ur zmireɣ ara ad ttruḥuɣ ad tt-ttawiɣ yid-i. Iruḥ i yimawlan-is, yenna-yas, voilà. Ibennu, après ad d-tas yiwet ad s-tesserɣ axxam-is, Allah ɣaleb, aḥlil, nettat i s-d-ifka Rebbi ccfa, netta i s-d-ifka Rebbi lmumen i d wara ikemmel ddunit-is. Nekkini acuɣer ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ isawalen, bɣiɣ ad ten-ǧǧeɣ di sin yid-sen, bac ad s-nefkeɣ isteqsiyen, nettat ad s-fkeɣ isteqsiyen d acu yettnadi Dda Muḥend ɣer tmeṭṭut, netta ad s-iniɣ fehmeɣ-kem a Fatiḥa, ẓriɣ l'histoire-inem amek-itt, ẓriɣ belli d ayen ur-im txedmeḍ-as lkadna, bɣiɣ ad steqsiɣ Dda Muḥend isteqsiyen ara m-d-illin tawwurt-nni n wul-im, bac ad teẓreḍ, umbeɛd ad tkemmlem ad tqeṣṣrem di lprivé. Akka? D ayagi i bɣiɣ nekkini. Tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq a Sonia. Ad tebdu da, neɣ ad teḥbes da. Mačči d agi ad d-inin awal, umbeɛd ad truḥem ad thedrem après, ah, Sonia, ça y est, c'est pas la peine. Tfehmem-iyi-d? Dagi i bɣiɣ ad tefruɣ nekkini. Ma temsefhamem, ad tkemmlem, Allah ibarek, umbeɛd ad truḥem ad temlilem dihin. Ma yella ur d-terrim ara i la question-inu nekkini, ad tettqewqiwem di sin yid-wen dagi, ça veut dire ça ne va pas marcher. Tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq, tu as raison. L'histoire-agi zliɣ-tt i Rebbi, zliɣ-tt i kemmini. Nekkini, parce que tura ayen ad theddreḍ akka tura. Ayen ad theddreḍ akka, medden ad d-slen akka tura lehdur-agi theddreḍ, tenniḍ-d akka, sin tebɣiḍ ad tessemlaleḍ akka wakka. Nekki je vois acu yellan deffir akk n wannect-agi, nekki walaɣ-t-id. Mačči d ayen tzemreḍ kemm ad d-tiniḍ s yiles-im kan. Nekki ad t-id-fehmeɣ. Xilla akka tura mḥiz n Rebbi, tebɣiḍ kemmini, Muḥend tekkfiḍ-as tameṭṭut dɣa dayen. Ala, ala, yumayna, nniɣ-as mačči d tagi i k-ilaqen. Yiwwas mliɣ-as yiwet, umbeɛd yebɣa ad tt-iwali, c'est pour ça i m-d-nniɣ la cam. Tceggɛ-d la photo-ines, juste walaɣ la photo-ines, nniɣ-as, allo, Dda Muḥend, mačči d tagi i k-ilaqen. Direct. Uqbel yakk ad s-tceggeɛ la photo i netta. Juste walaɣ, nniɣ-as ala. Nekk Dda Muḥend yettqellib tameṭṭut ukud ara yexdem axxam, tameṭṭut yesɛan nniya, tameṭṭut ur nettaker ara, xaṭer twexxed-it yiwet. Dɣa, Dda Muḥend meskin d nniya. Daymi i bɣiɣ ad s-d-afeɣ yiwet d yelli-s n tfamilt, yelli-s n tfamilt, tin yettagaden Rebbi, mačči tin yettẓallan ṣṣbeḥ tettaker deg yiḍ. D acu i m-d-nniɣ, acuɣer i m-d-heddreɣ akkagi? Mačči tameṭṭut i d-ufiɣ ad tt-lesqeɣ. Tella yiwet di yumayna, mačči aṭas ayagi-nni deg Tizi Wezzu, yaxi ssmana neɣ snat ssmanat akkagi i iɛeddan. Umbeɛd, fkiɣ-as tilifun-ines, fkiɣ-as messenger-ines, tehder yid-s kan, netta ulac acu i d-yenna fell-as. Bṣaḥ nettat tusa-d ay d-tcetki, imir imir ẓriɣ d nettat i diri. D'accord? Parce que ayen i d-tenna, wayen ssneɣ nekkini ɣef Dda Muḥend, din din, voilà. Acuɣer akk i d-tenna akkagi? Xaṭer yenna-yas, lli-d la cam ad kem-waliɣ. Ilaq ad s-d-telli la cam ad tt-iwali. Ma yecri ccuṭ, lḥut fi lebḥer. Kemmini aql-ikem tenna-d, mi kem-iwala Dda Muḥend, mi tt-twalaḍ di la cam tikkelt, umbeɛd fini la cam. Ur s-teqqareḍ kemm d tameṭṭut-iw neɣ nekk d argaz-im. D'accord? Ad s-thedreḍ ɣef tuzuft, wagi d lḥeqq-is. Ayɣer? Dda Muḥend yettɛici à l'américaine. Ur yeḥwaǧ ara tameṭṭut-nni ara yeḥseb d chauffage. Ay a Mḥend, ɛedda ad tesseḥmuḍ, ɛedda ad tzewǧeḍ. Acuɣer ayi? Axaṭer ad teddu ccetwa. Acu axemma ccetwa ad tesseḥmuḍ. Iruḥ ixeddem-as akkagi i tmeṭṭut. Nagi, voilà. Dda Muḥend yettqellib tameṭṭut ad s-ixedmen kullec, netta ad s-ixdem kullec. Ma tfehmeḍ-iyi-d. Ad yettɛici am tilivizyu. Am acu yettwali deg tilivizyu. Mačči ḥaca-k a Mḥend, sexsi taftilt, ur ẓriɣ ara d acu. Ur yettqellib ara une femme carrée. Yeḥwaǧ une femme ouverte d'esprit. Voilà. C'est son droit. Hatan d acu i yebɣa. U ḥaca tin ur nessin ara leṣlaḥ-is, ur nessin ara nnfeɛ-is, ara d-yinin ala. À condition. À condition. D acu? À condition. Oui. Sonia, à condition. Juge d'instruction à condition. Arǧu kan. Bonjour les conditions. L'américaine, l'européenne. À condition. D acu-t? Ur yettaddam ara azekka. Ur yettaddam ara di tisbiwin. Parce qu'une femme ouverte, voilà, elle a de personnalité. C'est la personnalité. D aferkas. Azekka, ur d-iqqar ara ay azuyaɣ. Non, mais tagi, Fatiḥa tebra, donc ur s-yeqqar ara anwa i m-yesḥefḍen anda i tessneḍ. Tezweǧ déjà. Donc ma ɛendu ḥetta ssebba. Xaṭer llan yergazen mi ara heddren. Non, a Ḥusin, xaṭer llan yergazen mi ara iwali tameṭṭut-is txeddem-as, tetteddu-as di lebɣi, txeddem-as kullec, ad s-yini wi m-yesḥefḍen, ad tt-yerr s axxam-nsen. Mais tagi ulac anda ara tt-yerr, tesɛa argaz uqbel-is. C'est bon. Texdem ṣṣbeḥ. D'accord. Donc, wallah, Ḥusin, ak qqaren tu es hors sujet. Oui, selleɣ, selleɣ. Nniɣ-ak, ad qqaren Leqbayel-nneɣ, Leqbayel qqaren-as yiwen lemtel, qqaren-as tameṭṭut am duru, ma tufiḍ-tt di lqaɛa temsax, tesfeḍ-itt, terreḍ-tt ar lǧib-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D awal. A Lḥusin, ad neǧǧ nnuba i wiyaḍ, allez, ad nṣubb, allez. Allez, ṣubb, a Ḥusin, ṣubb, ṣubb. Tella ɣas yella. Les couples, argaz, surtout argaz, tameṭṭut, ma yella ifut-as l'âge, yuli leɛmer-is, yettsemma dépassé 30, 35, 40 sna. Normalement, argaz jamais ad ikundani tameṭṭut-is ɣef lpasi-is. D acu, ma yella engagé, myezwaǧen dayen, msefhamen, awah Rebbi, ilaq, dayen, ayen iɛeddan iɛedda, ad tkumaṣi ddunit tajdidt. Ṣaḥit. Tanemmirt-nwen. Le meilleur et le bon. Allez. Très bien, Ḥusin, tenniḍ-d awal-ik, allez, allez, tarewla, nekk yid-k. Allez. Ad neǧǧ nnuba i wiyaḍ. Voilà, ṣaḥit. Fell-awen, ay d aṭas lfayda-nwen, a Dda Muḥend d Fatiḥa. Tanemmirt, amin. Mass Silva. Azul a Mass Silva. Rriḥ, rriḥ. Ala, ala, ur ttreyyiḥ ara, xaṭer mazal isawalen nniḍen. Mass Silva, azul fell-am. Dda Muḥend akked Fatiḥa ad qqimen. Wiyaḍ ara iṣubben. Azul a Mass Silva, ɛla slama. Ad k-iwfeq Rebbi s anilal. Tanemmirt. Mes encouragements. Rebbi lehna. Mass Silva, azul fell-am, ɛla slama. Azul, azul akk fell-awen, azul akk i wid i d-isellen, azul i Dda Muḥend d Fatiḥa. Azul a Mass Silva. Ncallah, akka d-yenna kulci mebruk, à l'avance. À l'avance. Pièce montée sɣur Mass Silva. Allez. Kiki a Dda Muḥend, aql-i atan couscous en live من عندي, pas de problème. En live. Ɛni mariage virtuel i tḥesbem? Ulac, ma tɛic mesxir, kul yiwen ad yedder lǧib-is. Ulac, beɛda zemreɣ ad s-d-xedmeɣ seksu ma tt-sdeqeɣ dagi, pas de problème. Ah ouais, non, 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 tagi tu dis pas, ara umeddaḥ di teqsiṭ. Ilaq ad nkotizi yakk akken ma nella. Ad s-d-nexdem. Ad s-d-nejmeɛ iṣurdiyen, ad s-nexdem tameɣra. Akken ad bdun ddunit-nsen ur ttxemmimen ɣef wacemma. Ncallah, ncallah. A Dda Muḥend, d ayen lɛali, teẓriḍ, atan xemḍeɣ-d live-agi, mačči, iḥseb-iyi Rebbi ad temlilem, ncallah, ad temtafaqem akken ilaq. Ncallah. Ncallah ad yeldi Rebbi tiwwura n lxir, nekkni nettḥebbiṛ Rebbi s lxir. Amecwar i d-wwin, awa, ttwaliɣ la déception di ṣṣut n Dda Muḥend nekkini. Mačči akka i d-yekcem seg-llin. Aql-i walaɣ la déception, sliɣ-as di ṣṣut-is. Nekk Dda Muḥend ssneɣ-t mi ara ihedder. Yekcem-d bien. Ah, mbeɛd tura dayen. Kemmel awal-im a Mass Silva, mbeɛd ad nɛeddi ar Nasira. Voilà, nniɣ-as, isem-is akigi, ncallah, lɛali kan nniya, akken i d-yenna akkenni. Umbeɛd ad meẓren, ilaq ad meẓren, Fatiḥa, ilaq ad kem-iẓer, ulac anwa yaɣen lḥut deg lebḥer. Meɛṭub daɣen iqqar-as ulac d acu ad teẓreḍ, ayen yak lḥiǧab yerba d lekteb, safi, voilà. Bnadem, atan Mass Silva txeddem lḥiǧab, Mass Silva txeddem lḥiǧab, ad tt-nettwali di les lives, Allah ibarek. Ah, wagi lḥiǧab-iw, akken i kan iban, akken i lbeɛḍ n wiyaḍ. Am uḥiǧab-iw nekkini, ata, ur d-yeɛǧib ara. Ah, oui, kini, ḍuɛ Rebbi akken i bɣiɣ nekkini, mačči akken bɣan wiyaḍ. Après, je respecte daɣen, ur cliɛeɣ ara lmeɛna n wiyaḍ, mais akken i bɣiɣ nekk, mi s-d-ḥusseɣ nekk, d aya. Atan si tgellin, deg mi yebda live-agi, nniɣ-d ad nexdem tameɣra, yiwen am yeqqar-as ɣenniɣ, wayeḍ am yeqqar-as ceḍḥeɣ, wayeḍ ad kamiriɣ. Ulac win ad d-yawin iḥemmuten. Awi, neḥwaǧ chambre à coucher, neḥwaǧ kullec, trousseau, wagi neḥwaǧ. Mačči ad ɣenniɣ ad ceḍḥeɣ, ad n-xedmeɣ DJ si Marikan, ad ceɛlen les baffes à fond, ad d-slen, ur neḥwaǧ ara wa iɣennin. Voilà. Zewǧen kan, zewǧen kan, après ad nxemmem live nniḍen. Msefhamen kan, ncallah, ad myeqbalen timẓren udmawen-nsen, dinna ad tebdu teqsiṭ. Ncallah. Nekkini bɣiɣ ad tebɛeɣ l'affaire-agi kul ass. Yerna bɣiɣ ad sen-xedmeɣ coaching, surtout ussan imezwura, parce que à chaque fois ttwaliɣ mi ara heddren sin, di sin bɣan ad zewǧen. Beṣṣeḥ juste ad hedren, ah ouais, ça peut pas marcher. Ça peut pas marcher parce que tessinem ara amek ara telḥum, amek ara tebdum. Beṣṣeḥ, des fois, ad yeqsed lḥaǧa, ad yehder lḥaǧa, mačči d ayen i d-yeqsed, winna en fait ad yenu yeqsed d acu-nni, alors que c'est pas ça. Donc, les premières séances thérapie, yid-i. Ad temyussanem yid-i. Umbeɛd, imi assuriɣ belli dayen c'est bon, tout est bon, mbeɛd ad ken-ǧǧeɣ weḥd-wen. Voilà. Ncallah, kif beɛd ad sen-d-iniɣ, ncallah, mi ayen i ten-iṣelḥen am nettat am nettan, ad sen-d-iqerreb Rebbi, ncallah, jwaj-nsen, ma yeẓra Rebbi bac ad galirin plus n wayen i galirin déjà les deux côtés, ça sert à rien. Rebbi, ncallah. Asteqsi Fatiḥa, yaxi kemmini tebɣiḍ ara ad tzewǧeḍ ad truḥeḍ ar l'étranger? Fatiḥa? Terwel. Fatiḥa! Truḥ-as la connexion. Truḥ-as la connexion, ah, ẓriɣ. La connexion ay d problème. A Dda Muḥend, amek? Ima tenna-yak nekkini ur ḥriceɣ ara, ur sɛiɣ ara lviza. Anɛam, a Sonia, ulac am tmurt-nneɣ, a yexti. Ah, d lmektub. I lukan ad ken-yekteb Rebbi di sin yid-wen, ad teffɣem si tmurt? Di sin yid-wen, afus deg ufus. Bien sûr, ma yella lmektub, yeldi-d Rebbi tiwwura n lxir, pourquoi pas, tsemma, ttixer kan ayen tessneḍ, ayen ur tessineḍ ara. Naɛam. Naɛam. Akkagi. Axaṭer aql-aɣ tura dans des moments difficiles, lkuruna, ixuṣ uxeddim, ixuṣ, tfehmeḍ, aql-aɣ, Twalaḍ? Wagi d asteqsi, ilaq ad steqsiɣ Fatiḥa, wagi d asteqsi, ilaq ad s-fkeɣ di live, mačči ad thedrem way gar-awen, mi ara d-uɣal ad testeqsi ɣef ixeddim, ma yella argaz ur ixeddem ara, amek? Amek ara tɛicem? Keččini ur txeddmeḍ ara, nettat ur txeddem ara, amek ara tesbeddem axxam-nni? Ini-d kan, Fatiḥa neɣ tayeḍnin? Lkuruna, lxedma ulac, Ḥmadac, amek ara tɛiceḍ? Wallah, tura, surtout ussan-agi a Sonia, nekk heddreɣ ayen la vérité, ur ssineɣ ara skiddbeɣ, ixuṣ lḥal mliḥ, mliḥ. Ar kan nẓer leɣla dagi di tmurt n Lezzayer, lɣaci en crise, vraiment, Dda Muḥend, lukan ad tessewway, ur tt-seqsaɣ ara ma tessen ad tesseww. Ad tessewway, ad texdem akruci, ad k-tettak ad truḥeḍ ad teznuzuyeḍ di berra, tqebleḍ? Nekkini, a Sonia, lḥayat-iw irkelli d akummersan. Commencé le commerce à l'âge de 27 ans. Allah ibarek. Anɛam. Ibarek fik. Imar yella umɣar n baba fell-as yeɛfu Rebbi. Yerḥem Rebbi, wi teḥkiḍ. Après, asmi commencé kan le commerce, ila baba di Bruto, ila d-ssid, ila d-ssuq n uxxam n lwacul. Anɛam. Allah ibarek. I dɣa, ssuq n 25 terras. Anɛam. Dɣa, si mi ara d-tuɣal Fatiḥa, keččini, ticki ulac ixeddim, d acu ara txedmeḍ? Amek ara tɛicem, amek ara teččem? Ha? Susmem akk. Iruḥ Dda Muḥend. Wagi c'est un problème a Sonia, ulac ixeddim, hein? Eh, c'est ça. Ma yella ur xeddmen ara. Problème, ndina, parce que tṣebreḍ, ma ur tesɛiḍ ara aṭas, ma ur tesɛiḍ ara kullec. C'est pour ça, anɛam, dayma ur bɣiɣ ara nekk ad d-saliɣ isawalen, xaṭer sɛiɣ iseqsiyen ara ten-fkeɣ i sin yid-sen. Netta d yal, nettat ad d. Bnadem ur yettdemandi ara, akken qqaren luxe, mais moi, acu ara yesɛeddi tameddit-is. Anɛam. Lḥemdullah, tura ma d amɛac-agi, amɛac, nɛac am nekni am medden di lemmasen kan. Eh, maɛlic. Tfehmeḍ? Mais mačči yettma, bon, ixuṣ uxeddim, ixuṣ ɛad teqqimeḍ ur txeddmeḍ ara, xaṭi. Ilaq ad teffɣeḍ ad txedmeḍ. D'ailleurs, sɛiɣ les moyens s ara xedmeɣ. Anɛam. Donc, keččini mačči d win ara yerren urfan-ik ɣef tmeṭṭut-ik, ticki ur tesɛiḍ ara uguren. U yerna tura mazal-iyi cwiṭ daɣen i la retraite-iw, en même temps, am akken zemreɣ daɣen ad xedmeɣ. Tella, aql-a ssufuɣeɣ widak i d-iɛeddan déjà. Kemmel. Kemmel a Dda Muḥend, ad k-d-selleɣ. Ilaq la connexion diri-tt, ilaq ad kkseɣ lɣaci. Allô. Saḥit a Nna Baya, tanemmirt-im. Allez, bqa ɛla xir a taɛzizt. Ruḥ di lehna. Ad s-iniɣ azul i Nasira, azul a Nasira. Axir a Sonia. Lɛeslama-m. Lɛeslama-m. Aseggas ameggaz i merra fell-awen. Ad k-tsellem. Tanemmirt, ula d kemmini. Voilà. Et je sais pas, tenɛerqemt yakk amek sujet f ad nehder. Acu sujet, sujet d-nebda seg-llinna, mi d-tenniḍ sali-yi-d, f acu nella nhedder? Tura snin i Dda Muḥend akked Fatiḥa, sista Fatiḥa. Anɛam. Ncallah ad d-ifk. Ttawil, ma msefhamen, pourquoi pas, c'est bien. Ncallah. Et voilà, ilaq kan ad ɛicen, confiance, y a pas mieux que. Ilaq ad tili la confiance, voilà. Fatiḥa, atan tuɣal-d Fatiḥa. Atan, semḥ-iyi a Nasira, tuɣal-d Fatiḥa. Fatiḥa, ma yella ad tɛiceḍ d wergaz, umbeɛd ad d-teɣli une crise économique, la crise tadamsant, anda ulac ixeddim, ulac iṣurdiyen. Mačči Dda Muḥend i fi d-heddreɣ, am d-heddreɣ en général. Amek ara txedmeḍ taswiɛt? Teẓram, ḥulfaɣ iman-iw aql-i di tedwilt-nni n les mariés de la 2, neɣ les amours de la 2. Akken i k-ttposer les questions. Aha kan, lukan ad tili une crise, ulac iṣurdiyen neɣ ulac axeddim. Ad tṣebreḍ, ad tɛiwneḍ argaz-im, neɣ ad trewleḍ, ad s-tiniḍ eǧǧ-iyi, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Ha? Oui, Fatiḥa. Tzemreḍ ad d-terreḍ awal? Allô? Fatiḥa, atan terwel, truḥ. Truḥ. Kemmel awal-im a Nasira. Fatiḥa, ulac ṣṣut-is. Keččini telliḍ Dda Muḥend. Ad d-qqareɣ, seqsi fkiɣ-as i Fatiḥa. Et puis, bɣiɣ ad d-iniɣ question-agi kan, anɛam. Caméra. Anɛam. Je pense que ur d-neqqim ara di tinna, ilaq ara tecɛel la caméra, ilaq ara, la confiance, ça se sent dès la première fois. Ma thedreḍ avec lɛebd, tu vas sentir est-ce que c'est quelqu'un de bien. Tu peux lui faire confiance, c'est la caméra qui me, c'est normal, et puis, voilà, ça se sent. Anɛam. Ma thedreḍ akked lɛebd, tfehmeḍ-iyi-d. Et puis confiance, confiance, confiance entre argaz akked tmeṭṭut, c'est tout. Nɛedda-d akk sina, neẓra akk d acu i yeswa wannect-agi. Ma ulac confiance, yella ccek, ulac d acu ara ikemmlen. Simplement. Anɛam. Rǧu kan, Fatiḥa, ma yella tettwali-yaɣ-d, ad teqqar sali-yi-d, Fatiḥa, ad teqqar sali-yi-d. Siniɣ ali-d, ali-d. Klikiɣ ɣef tilifun-nni. Fatiḥa, tselleḍ-d? Tselleḍ-d a Fatiḥa? Aṭas i yebɣan ad d-siwlen, ad sen-iniɣ ala. Bac akken ad tifsus la connexion, ilaq ad ffɣen yakk. Ad teqqim ḥaca Dda Muḥend akked Fatiḥa. Saḥit a Mass Silva. Voilà, tanemmirt-im a Mass Silva, ruḥ di lehna. Fatiḥa, nniɣ-am-d lukan argaz-im ad yesɛu uguren. Akka, n ixeddim neɣ ur yesɛi ara iṣurdiyen. Kemm d yiwet ara t-iɛiwnen, ad tbeddeḍ ar yidis-is, i wakken ad iɛiwed ad yerfed aqerruy-is, neɣ ad s-tiniḍ serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Tameṭṭut d tigejdit. Imi mi qqaren tameṭṭut d tigejdit, mačči kan di beddi ara d-beddeɣ, mačči le possible, c'est l'impossible. Surtout mi ibeddel, yella deg ukud netta d argaz akken ilaq. Ad beddeɣ yid-s nekkini xir n wakken ilaq. Ahat acu yellan. Anɛam, Dda Muḥend nniɣ-d iḥemmel tameṭṭut iḥerzen, iḥemmel tameṭṭut i ifehmen. Kemmini, lukan ad tɛiceḍ d wergaz-im, ad tɛiceḍ yid-s, sexsi taftilt, ḥaca-k a Mḥend, ala ur yessuzun ara, ala ur d-smuqul ara, neɣ ad tɛiceḍ yid-s, ma yeffeɣ ad tessudneḍ, mi d-ikcem ad tessudneḍ, ad tqeṣṣreḍ yid-s, ad tleɛbeḍ yid-s, deg uzal, deg yiḍ, ṣṣbeḥ, salon, tamurt, di berra, di la. Est-ce que ad tɛiceḍ yid-s akka? Ad tezhuḍ yid-s. Wagi neqqar-as ad yezhu, ad tezhuḍ yid-s, voilà. Nekk, tazehwanit, ḥemmleɣ ad ḍseɣ xilla, ḥemmleɣ di anda yella lxir, ur lliɣ ara mačči d tin yessexṣaren anda i ur ttciḥiɣ ara. Hat acu yellan. Ḥemmleɣ ad ɛiceɣ. Mi ara d-yekcem urgaz-im yeɛya si lxedma, kemmini tesɛiḍ les problèmes daxel n uxxam. Ass-nni yefka-d Rebbi, ṭṭerḍeq la baignoire, la fuite, ulac aplombier, ulac acemmek, truḥ trisiti, ayen yellan deg frigidaire yakk yexṣer. Wa d-yekcem urgaz-im si lxedma yeɛya, yekrubi di berra neɣ yennuɣ d ixeddamen. D acu ara txedmeḍ, amek ara t-id-tqableḍ? Premièrement, je vais essayer de me débrouiller bla netta yakk yesla ara akk ma d llan les problèmes deg uxxam, akka terreẓ lḥaǧa, texṣer lḥaǧa, tefsed lḥaǧa. J'aimerais bien tt-iẓer ara yakk aṣlen. Ṣafi ma yella sawḍeɣ-as, sawleɣ-as neɣ nniɣ-as, ṣafi ilaq lḥaǧa-nni ccɣel d netta, ma ulac ala. Mais mačči le moment-nni i yezmer ad d-ikcem s axxam. Voilà, donc ur tettlummuḍ ara ad s-tiniḍ iɛedda tsunami syagi, kečč almi d tura i d-tkecmeḍ. Yerna Dda Muḥend mačči d asekran, donc tagi, bien. Amziya. Dda Muḥend ur yessin ara abrid n lbar. Lǧameɛ niqal yessen-it zik-nni, deg wasmi yettabaɛ Sonia Ayt Ḥmed, tṣufeǧ-it, yettaxer-as. D'accord. Voilà. Wagi gar-awen, ad s-thedrem di le privé. Mais Dda Muḥend mačči d asekran, mačči d adrugi. Tagi d yiwet. Donc, Dda Muḥend, tesliḍ les réponses i d-tefka. I kemmini, ala ma mi yella meẓẓi. I kemmini, d acu les questions i tebɣiḍ ad d-tefkeḍ ɣef urgaz, d acu i ara d-tiniḍ? Nekkini, ur xeddmeɣ la ccuruṭ, la walu. Bɣiɣ ad yili d argaz, ur ḥibbeɣ ara ad yili, d aya, ad yili d argaz, argaz s wawal-is, s lqedr-is, s lɛezz-is, s ccan-is. Wagi i d argaz. Ma yella ad awiɣ argaz, netta ixuṣ, ur yesɛi ara tirrugza, ur yesɛi ara lhemma, ur yesɛi ara ccan, ur yesɛi ara mumiyit, winna mačči d argaz, qqen-iyi d argaz xir-is. D ṣṣeḥ. Dda Muḥend, sɛiɣ yiwen n ccerṭ nekkini, maɛlic? Bien sûr. Wa Dda Muḥend. Anɛam. Selḍ-iyi-d, ad k-qqareɣ sɛiɣ ccerṭ nekkini. Ini-t-id. Tameṭṭut-ik, mi ara tili thedder di tilifun akked yemma-s neɣ akked gma-s, ur tettɣimiḍ ara ar imeẓẓuɣen-is i wakken ad tesleḍ d acu i d-teqqar. Tagi d tamezwarut. Ccɣel normal a Sonia, nɛam, normal. Normal. Ma yella tameṭṭut-is, tameṭṭut-ik, tebɣa ad tekki yid-i di tedwilt-iw, tessawel-d ɣer live, mačči d kečč ad s-yinin d acu ara d-tini. In-as, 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 in-as. Tesɛa aqemmuc-is ad tehder yes, tesɛa aqerruy-is ad txemmem yes, ma tebɣiḍ keččini ad d-tiniḍ, siwel-d keččini weḥd-k. Nettat ad d-tessiwel weḥd-s. Akka neɣ ala? Normal, normal. Normal? Ok, xaṭer les points-agi nekkini ur ten-ḥemmleɣ ara. Nekk ur yi-d-ɛǧiben ara, mais ur ẓriɣ ara belli mačči di leɛqel-is i tella, nekk ɣileɣ, axaṭer tagi ur ẓriɣ ara ma tenna-yak-tt-id neɣ ala tmeṭṭut-nni k-iruḥen. Ɛeggḍeɣ fell-as, nekk nniɣ-as acuɣer i tettaǧǧaḍ ad m-d-yini d acu ay d-tiniḍ. Nettat thedder, aql-i yid-s, ixeddem-iyi, yessewway-iyi, wihin tihin, keččini teqqareḍ-as, in-as akka, in-as akka, in-as akka. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ, in-as akka, est-ce que keččini, de nature, tu es comme ça, neɣ tin akken i iruḥen, imi ur tessin ara ad tehder, d kečč i s-yeqqaren d acu ara d-tini. Imi Facebook-nni a Sonia, nekk i s-t-yeldin. Voilà, winna ẓriɣ. Nekkini ferḥeɣ d kečč i s-yeldin Facebook, axaṭer tameṭṭut ur nesɛi ara Facebook, donc c'est bien. Tban-d yelli-s n tfamilt. Akka, akka, akkagi neɣ ala? Finalement, ula d Facebook ur tessin ara ad tessexdem. D kečč i s-iheddren bac kan ay d-tehder, nekk ur fhimeɣ ara. Xaṭer ur yi-d-tenniḍ ara tehlek, nettat ur yi-d-tenni ara helkeɣ. Nekk ɣileɣ tesselḥuyeḍ-tt am la télécommande, ur bɣiɣ ara ad yeḍru wayagi ila akked tmeṭṭut ukud ara tzewǧeḍ azekka. Akka? Wagi d ccerṭ-iw. Donc, Fatiḥa, Allah ibarek, tezmer i yiman-is. Tessen ad telli Facebook weḥd-s, tessen ad tessiwel weḥd-s, ur teḥwaǧ ara ad thedreḍ s uqemmuc-is. Neɣ les idées i yellan deg uqerruy-ik, ad s-tent-tefkeḍ i nettat, ad ten-id-tini. Ok? Ok. Ok, agi ur d-yeɛǧib ara. Ok. Ok. Normalement kif cucin, normalement akka, normalement akka, yebda-tt-id seg tura. Am d-iniɣ kan a Sonia, anɣi n ṣṣaba meɛqul ddaw tmurt i d-ismuqul. Ay, ay, ay. Berra, berra usawaḍ, berra usawaḍ ad thedrem, ad twalim. Nekkini aql-i fkiɣ-d les grands axes, les grands points i ẓriɣ ad ilin d aɛekkir dans une relation, neɣ ad ilin, ay d-qqar Wezna sali-yi-d. Llan aṭas isawalen ad ttraǧun ad ten-id-saliɣ, ur ten-id-ssuliɣ ara xaṭer tura ad tfak tedwilt. Semmeḥt-iyi, ad tfak-aɣ Dda Muḥend akked Fatiḥa. Donc, wid yakk i yettraǧun ad d-alin, Yasmin, Tamusni, Samia, Faḍmuc, Wiza, Ǧamila, Ḥuriya, anwa nniḍen? Samia. Anɛam. Samia. Anɛam, a Naṣira. Semmeḥ-iyi, nekk ad ken-ǧǧeɣ, ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ. Ṣaḥit. Bonsoir. Tanemmirt. Ad yefk Rebbi ssawal, ncallah. Ncallah. Tanemmirt. Tura nekni ad tt-nefru kan nekk yid-sen. Ur d-saliɣ ara isawalen nniḍen, akkenni ad nizmir ad nefru. Axaṭer awal i t-iferrun d awal, yax akka. Argaz mi ara yexḍeb ur ilaq ara ad yeskiddeb ɣef tmeṭṭut-is, tameṭṭut mi ara texḍeb ur ilaq ara ad teskiddeb ɣef urgaz-is, neɣ ad tettwaxḍeb. Ilaq ad s-tini yakk les défauts. Ḥemmleɣ afermaj, ad s-iniɣ ḥemmleɣ afermaj. Netta ur iḥemmel ara afermaj, mi bɣiɣ afermaj ad t-ččeɣ ma ruḥeɣ s axxam imawlan-iw. Neɣ ad nemsefham, ay t-id-yaɣ i nekkini. Netta, ayen i iḥemmel ur t-ḥemmleɣ ara, ad t-yečč. Bon. Tḥemmleḍ azemmur, nekk ḥemmleɣ rruz. Ass n ara ččeɣ rruz, keččini ečč azemmur. Ad ten-id-ssewweɣ i sin, kečč ad teččeḍ akka, ur s-teqqareḍ ara non, ur t-ḥemmleɣ ara, wellah ma yers-d ar ṭṭabla. Akka neɣ mačči akka? Dda Muḥ. Yewwi-d Rebbi. Allô. Yewwi-d Rebbi. Ilaq ara ad ilin lmacakil akka yakk. Ah, llan wid yebran ɣef wayagi, llan. Llan lmacakil-agi, ils existent. C'est pour ça i ten-id-sferseɣ, i ten-id-fesreɣ. Nniɣ-am a Sonia. Ya, nɛam. Allô. Oui. Nniɣ-am, deg wasmi tkumaṣi ddunit-iw irkelli, leɛmer ttcriḍeɣ lmakla. D'ailleurs, deg mi sɛiɣ axxam n ddunit, wala mi temɣart yemma, qbel ad zewǧeɣ, ad ddumandiɣ lmakla, xdem-iyi-d aya neɣ xdem-iyi-d aya. Ad d-tini tmeṭṭut, d acu tebɣa ad k-id-ssewweɣ, jamais ad s-iniɣ xdem-iyi-d aya neɣ xdem-iyi-d aya. Ayen tebɣa ad t-id-tesseww. Tfehmeḍ-iyi neɣ ala? L'essentiel ad yili winat, yella kullec deg uxxam. D'ailleurs, nekk ur ttaǧǧaɣ ara tameṭṭut ad yi-d-tini awi-d aya, neɣ awi-d aya, neɣ awi-d aya. Tsemma zemreɣ ad sewwqeɣ. Wagi nemsefham fell-as a Dda Muḥend, yiwwas mɛeggdeɣ fell-ak, ma ur tecfiḍ, tecfiḍ, asmi nennuɣ. Nniɣ-ak mačči d kečč ay yeddmen aḍellaɛ truḥeḍ ad d-teqḍuḍ. Uqbel ad teffɣeḍ, ilaq ad tciwreḍ tameṭṭut-ik, axaṭer nettat i yessewwayen, nettat i yeẓran d acu i teḥwaǧ. Ad s-d-tawiḍ 10 kilu n lleft. Ala, tesɛiḍ l'expérience. Tameṭṭut-ik balak ayen ara d-teqḍuḍ n. D'accord? Lukan ur sewwayeɣ.